Teka, umululu kwenu, kumeneko, kumusera ngoma, kumeneko, mwachizi wikire, emusiki boma. Kutekinde, diwanjiji, maloza, yomwe ya kuruma, moza bisamau, ifeta kwera chakwera, zifute zitani, awunusu. Sana mizane, amalawi, emusiki ndichipa, nichafuko, iko china kwera, kuzakala, yeni tonse, tinene kwa chawe, yende ndi chakwera, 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 moto, bagati, chakwera, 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 hey, azalasi chakwera, teni pale, yende ndi chakwera, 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 Malawi, Sanje chitika, chakwera, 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 hey, azalasi chakwera, teni pale, kukuko zambi, zikuchitika, pansi paula mulilo wala azalasi chakwera, ndipo akuchita mosa sankambali, Malawi yose, kabwingamu. Nyumba za polisi, ndia sirikali, zamangidwa palipo sengoma la chakwera, kanjiyo choka malaka mpaka na kunchinji, inafa koma chakwera, waisusa yose. Chakwera wakumba matamo pereka, mazi mizinda, yonse zikolino, mkatape kukaronga, mango chilirongwe, chitukuko cha mazi ya mikobi chateka. Rifinisa yenda, sports complex, chakwera wamanga, zinda walilongwe, ofesi ya bwana kuba, komala mzima, yamangidwa ni chakwera, delipare. Simba stadium, chakwera wamanga, Zeus stadium, chakwera wamanga, Komba stadium, chakwera wamanga, ofesi ya bwana kuba, utoro wamanga. Malawi yende ndi chakwera, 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 wote. Bagati, chakwera, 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 hey, azalasi chakwera, teni pale, yende ndi chakwera, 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 Malawi, kota kota chingi chakwera, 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 hey, azalasi chakwera, teni pale, chakwera, ususawe, usalowe, usasalide, taona, chakwera, everybody, chakwera, ususawe, usalowe, usasalide, taona, chakwera, everybody. Kuti Malawi muno antuti chokera pano Bangazi Primary School kumeneku ndi mdera lijala Mzimba North East kapena kuti kumwera chaku Zambwe apa kapaka chakuvuba kwa boma limeneli la Mzimba kuno ndi kuikwendeni dala ikwendeni amene mazwadi ala ikwendeni li pafupi 21 kilometers makilomita 21 kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Dera lino amene amalimirira ndi Catherine Gotani Hara amene ndi first vice president wa chipani cha Malawi Congress kapena kuti wachiwiri oyamba kwa vice president wa chipani chimenechi cha Malawi Congress MCP. Ndiye pano mmene mukuonera azimayi azungulira azibambo komanso akuluakulu osiyanasiyana chipani chimenechi ali malo ano monga nanena ndi dera la Catherine Gotani Hara koma amene akhale mlendo olemekezeka pa malo pano ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha MCP Richard Chimwendo Banda. Pano ndaonapo akuluakulu angapo chipani chimenechi kuti abwera kale. Ndaonapo amene amafalitsa ngani kuchipani chimenechi Jesse Kabwera ali malo omwe ano. Ndaonapo mkulu wa zachinyamata
muchipani chimenechi amenewa ndi a Steve amati baba Steve Malondera ali pamalopo mpano. Ndaonaponso aja amene alowa kumene chipani chimenechi cha MCP a Griselda Jeffrey aja anali ku chipani cha DPP aliso malo omwe ano pakubwera akuluakulu, ndipo zimene tikumva kuti akuluakulu amene achititsa msonkhano umenewu azifika malo ano posachedwa apa. Dzina langa ndi Madaliso Phiri, ndikupempheni kuti tikhale limodzi pamene tikupasireni zochitika pa msonkhano umenewu. Ndafotokozapo kuti dera lino la Ikwendeni lili makilomita 21 kuchokera mu mzinda wa Mzuzu tikamalowera cha Kurumphi uko, ndipo ndi dera limene lili kumpoto chakuvuma kwa boma la Mzimba. Boma limene dera limeneli linazunguliridwa monga ndi mzinda wa Mzuzu imene phungu wake ndi Benex Mwamlima achipani cha Malawi Congress. Chakumpoto kwakeko kuli kumpoto kwa dera boma limene la Mzimba limene amasogolera phungu wake ndi Yeremia Chihana achipani cha Ford. Mbali inayi ndi Mzimba West kapena kuti kuzambwe kwa boma limeneli kumene oyimira wake ndi Abire Kaunda oyima paokha. Muno ndi mdala Senior Chief Mtwalo ndiye ndi kumzimba kwenikweni ndithu kumene kukhale msonkhano umenewu wa Malawi Congress MCP. Iyi ndi misonkhano imene chipani cha Malawi Congress chakhala chikuchita ndithu. Chipani chimenechi chinali ndi msonkhano wake waukulu ngati mukumbukira mwezi wa August kuyambira pa 8 mpaka pa 10 August kumene chinagwirizana kuti amene achiyimirire pa chisankho cha chaka chamawa ndi Dr. Lazarus Chakwera amene ali mtsogoleri wa dziko lino amene boma lake la Congress ndi zipani zina akulamulira mgwirizano uja amati watonse. Zipani zina zachokamo mgwirizano umenewu, koma mgwirizano umene motsogozedwa ndi chipani cha MCP ukupitirirabe kulamulira dziko lino. Ndipo Chakwera chipani chimene cha MCP chinapasa mandate kuti achiyimirirenso kuyambira 2025 kapena kuti achitengere ku chisankho cha chaka chamawa cha 2025 kufika ku 2030. Pamalo pano sindili ndekha, ndili ndi mtolankhani mzanga Kasim Aubi. Kasim tikhale limodzi masanano. Kasim wasula bwanji? Ndasala bwino kaya iwe mada. Ndaswera ndi umatero kufotokoza kuti chipani cha Malawi Congress chikuchititsa msonkhano umenewu kuno pano ndi Pangazi Primary School Ground ku Ikwendeni mboma la Mzimba. Chipani chimenechi chinachititsa msonkhano wake waukulu mu August. Yes, pa 8 mpaka pa 10. Pa 8 mpaka pa 10. Yeah, sure. Kuchokera pamenepo chakhala chili kalikiliki kuchititsa misonkhano. Chiti ndiyokopa anthu kaya amati achitukuko koma chakhala chotanganidwa ndithu. Ndizoona ndithu mada chipani chimenechi chakhala chotanganidwa. Makamaka a Secretary General wa chipani chimenechi a Richard Chimwendo Banda amene angosankhidwa ndithu kutenga mpando umene kuchoka kwa Eisenhower Mkaka. Chiwasankhireni a Chimwendo Banda ngati Secretary General wa chipanichi. Achititsa misonkhano ingapo, oyamba anapita ku Chikwawa, atachoka kumeneko anabwera ku Mangochi, apita ku Ntchisu ku Malomo, lero ali pano, mawa akupitanso ku Karonga. Zikuoneka ndithu kuti mwina ngati chipani chaona kuti yayi ngakhale tatsala ndi chaka chimodzi kutsogoloko koma kunja kwacha kusonyeza kuti ndi nthawi yofuna kukumbutsa anthu za zimene akuchita. Iwo sali mboma nanga ali mboma yowa. Ngakhale yowa akhala akunena kuti sanayambe misonkhano yokopa anthu, koma chachidziwikire kuti wherever they are going akumapitabe ndi uthenga onena kuti ifeyo ngati chipani mfundo zathu ndizi, komanso mukafuna kuvotera muzavotere Dr. Lazarus Chakwera amene ali ngati torchbearer wa chipani chathuchi, chifukwa chipani chimene chitachititsa msonkhano wake waukulu chinapanga ndithu endorse kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi amene azachiyimire pa chisankho cha mu 2025. Ndiye ife timaziwa kuti officially achisankho amene amati nthawi ya kampeni ndi miyezi 3, koma kumalawi kuno sizimatheka lefa. Si chipani cha Malawi Congress taona zipani zosiyanasiyana zili kalikiliki nazonse kumachititsa misonkhano. Ukamamva zokambidwa kumeneko zimakhala ngati kuti akumbusani kuti azazivotere mu chisankho cha chaka chamawa. Ndiye ndinaonera kuti chisankho kapena nyengo mongo manena kuti kwacha kunjaku pa nthawi yokumbusana. Exactly mada. Abapo we can confidently say kuti zipani zikuona ndithu kuti kunjaku kwacha ziyambepo. Mene tikuyankhulana pano iwe ndine
21 kilometers kuchoka pamene tili pano kupita mu Mzuzu, mu mzinda wa Mzuzu, muli Profesa Peter Mutharika ndi chipani chawo kumeneku pakatoto nawonso akuchititsa msonkhano wawo, zomwe zisonyeza ndithu kuti osewa akuoneka kuti ayamba kuzichita position kuti iyayi chisankho chatsala pang'ono tiyambe ndithu kupanga ma structures athu mmene munali mofoka motitero tikayang'ana ma convention amene anachitikira. Mwina tingokamba za MCP atapanga convention yawo anapanga fill ma position onse panatsala ma position ena ocheperapo ma regional chair komanso akuluakulu achipani chimene anakakumana mwasangasanga ndi kusokerera ma position amene acha tikunena pano maudindo onse 90 mu executive yaikulu ndi executive muli anthu 90 executive imodzi anthu 90 kusonyeza ndithu kuti anthuwa they are geared kuti afuna apita ndithu chitsogolo and akufuna atachita maintain mwina status yawo imene ali pano ngati chipani chimene mwina chili ndi ambiri amene ali nawo mugwirizano zoti boma ali ndi mgwirizano boma la tonse la mgwirizano wa tonse koma chipani cha MCP ndi chimene chikuoneka kuti chinali ndithu ndi gulu lalikulu kapena stake yaikulu mu mgwirizano umenewu. Kuoneka kuti MCP ili poised ndithu kuti ikufuna itachita retain that status kuti chikhalebe chipani chimene chilamule mwina beyond 2025. Ndikufunanso posayidwa pa Kasim fa padakali pano ndimafuna ndikuthamangiseka pang'ono ndilankhule ndi mmodzi mwa akuluakulu achipani chimene cha Malawi Congress. Awa ndi Baba Steve Malondera amene ali mkulu wa Chinyamata mu chipani chimenechi. Baba Steve Malondera ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Lilongwe. Baba Steve Malondera mwabwera ndi mkokomo naona ndi gulu la Chinyamata ngati mkulu wa Chinyamata. Ndipo zimene zimayenera kutero chifukwa chonena kuti mapazi amene tinalowamowa ndi akulu kwambiri, ndi mapazi onena kuti tikuyenera tipitirize ngati Yehova chingamukomere tipitirire patsogolo kuchokera pamene chinali kumbali ya Chinyamata. Ndimafotokoza kuti chipangireni chisankho makamaka chipangireni convention kapena kuti msonkhano wanu waukulu mu August muja ngati chipani makhabuni kalikiliki mwapita uchikwawa mwapita umakanjira mwapita kuti mwayambapo ntchito yokopa anthu. Ntchito yokopa anthu sinayambike, iyi tingopanga kalawe. Mukudziwa kumene titachoka ku chisankho tinapasidwa mphamvu kuchokera kwa anthu osiyanasiyana, anthu amene akuchokera dziko lonse la Malawi. Amenewa ndi mmene mukuonera kuti kukasungu ngakhale kumchinji kuchikwawa kumsanje kumulanje ndiye mwationa tikungofikako kwambiri kunali kungowathokoza anthu kuti chikondi chawo chimene anationesa chikhulupiriro chimene anatipasa ku convention asachione ngati chinangoperekedwa pa anthu opanda umunthu ndi cha anthu aumunthu ndiye tingofuna kungowapasa moni. Mukayang'ana the demographic amatero pa Chingerezi mukayang'ana chiwerengero cha anthu amene aponye voti chaka cha mawa ambiri ndi anyamata amene anabadwa pasanakwane pa 16 September 2007 akhala akuponya voti ndi chiwerengero cha chinyamata chambiri. Iniyo ndi mkulu wa anyamata mchipani chimenechi cha Malawi Congress. Mukufikira bwanji achinyamata osati kuti azangovota chipani chanu koma kuti akhale ndi udindo oziwa kuti ali ndi mbali yoti angachite nawo pa ndale za dziko lino? Kuchokera pano pamene tayambiramo mmene mwaona takhala tikupitira madera osiyanasiyana komanso m'misonkhano yosiyanasiyana imene takhala nayo ndakhala ndikutsindika makamakapo pa nkhani yokhuzana kuwapasa anyamata zochita zokhazikika. Ndinakambapo ngati mmene kunali kuchikwawa komanso kunsanje pamaso pa president wa dziko lino kunena kuti ine ngati mtsogoleri wa Chinyamata nditasankhidwa kupasidwa mphamvu kukhala mtsogoleri wa Chinyamata, choyambirira kunali kukumana ndi president wa dziko lino His Excellency Dr. Lazarus Makape Chakwera, komanso tinakumana ndi nduna ya zachuma Simplex Chichola komanso mkulu amene amayang'anira NIF kuwapempha kunena kuti kuli mafana kumuziku amene NIF ikamapereka ngongole ikumapereka kwa okhaokha ndipo gwira kapena kuti chikole. Tidapempha president a dziko Dr. Lazarus Makape Chakwera anatimvetsera ndikulola kuti no aliyense amene angatenge kangongole kanifi kuchoka pa 0 kukafika pa 1 million azitha kutenga popanda chikole. Kumene kundiye kukhazikika kuti mafana makamaka amene abwera kumene pa dziko lino akaone kunena kuti kutsogoloku uliso anthu amene akutiganizira ngati anthu ngakhale pese timapanga sandale. Baba Malondera, chimene mukufuna kunena ndi chakuti achinyamata kuwapasa mpata ali ndi gawo lanji limene angathandize pa chitukuko cha dziko lino makamaka kuyambira pa zachuma? China chilichonse chimakoloweseka pa chuma.
mmene tikunenamu ngati mwachisanzo kuchikwawa ndi kunsanje pamene president Dr. Lazarus Chakwera amakayasaso magesi kumizi kwambiri. Ndinawapempha anyamata kumene kuja kuti takatoleni tingongoleti. Mudziwa chikwawa nsanje kumatentha kwambiri. Munthu atatu akatola kangongole kamita wa 1 million imeneyi ndikotheka kunena kuti agule kafiriji koyambira akhoza kupezeka kuti popeza president watifikisira magesi kumuzi akhoza kunena kuti agule kafiriji kumapanga kati mazi kandi wapanga freezers wena akhoza makhala kuti ali mtima barber shop. Tikatero ndiye kuti ndrama ikhala ikuzungulira simatalikira kwambiri. Tikufuna anyamata amene asamango yang'ana kapena kuisidwa ntchito popanga zipolowe koma anyamata osidalira pachuma. Muli ndi chikhulupiriro kuti achinyamata nkukweza nawo chitukuko cha dziko lino chifukwa ambiri zikuoneka kuti sazindikira zimenezo kusowa kwa ntchito kuchitisa ambiri mwina zingokhala ena azikhala m'makhalidwe osachita bwino kumwa mwaulezera ndi zina zotero. Ndili nacho chikhulupiriro chonse kuti zinthu zimenezi ndizothandiza kwambiri ndipo achinyamata akhoza kukhala osidalira pachuma. Mmene ndakambirako kunkhani ngati ya NIF President Dr. Lazarus Chakwera asanakhale president wa dziko lino NIF nthawi imene ngati MADEF imalemba inali ndogwira ntchito okwana 100 koma kubwera kwa Dr. Lazarus Chakwera kwapereka chiyembekezo kwa mafana ambiri panopa ku NIF akugwira ntchito ndi anthu oposa 1000. Ndakuthokozani kwambiri Baba Steve Malondera mkulu wa zanyamata mchipani cha Malawi Congress. Baba Steve Malondera mkulu wa nyamata mchipani cha Malawi Congress. Tili pano tutero pa Ngazi Primary School kumene kundikwendeni 21 kilometers kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Ndilankhulenso ndi mmodzi mwa akuluakulu ena achipani cha Malawi Congress MCP amenewa ndi Jesse Kabwira. Jesse Kabwira lero takumana pano pa Ngazi Primary School kuikwendeni. Pambanira ndi mafunso limene Baba Malondera kuti chichitira ni msonkhano wanu waukulu mwakhala okangalika ngati chipani kupita madera osiyanasiyana. Mutani uthenga muutumiza ndotani kwa Malawi? Choyamba ndingoti mukuti akomana ndi Jesse Kabwira mungonena kuti mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party chimene chiwineso 2025 ndipo chiwinaso 2025 mosakayika. Uthenga wanga ndi oti Chakwera awinaso boma ndilomweri ndipo sitikusintha. Lemu ati ndi uthenga wanji. Uthenga umene tifuna tibweretse ife ndi wakuti palibe wina amene angawombole Malawi. Malawi sinaiwale kuti DPP inatikhazika pa academic freedom struggle. Lero amene akuti ndi secretary general wawo ndi amene uja anakana kupepesa ndi kuzunza ana aku university kwa almost 2 years. Uthenga wathu ndi wakuti DPP dzioti sitinaiwale kuti anapanja uju ndi iwowo. Sitinaiwale kuti anatukwana kuti kumpoto sikungachoke mtsogoleri. Ndi uthenga wathu ndi wokuti tabwera Chakwera amakonda anthu akumpoto ndipo Chakwera kunoko akubweretsa timadutsa pamaona nsewu umene ikukonzedwa. Mukuona saini kuti tabwera pano tonse high level kudzauza kuti mavuto ngati anjala tikukhala tikulimbana nawo. Maphunziro mukati muona ana ku university achita olemba kuti mwaphweketsa umoyo. Ndeti madzati kumpoto nkhani ya skulu ndi nkhani yayikulu. Ndife amene tinachotsa kotaja kutanthauza kuti ife kuno nkhani njoti 2025 mutampatse voti. Akabwira pali ena amene akunena kuti boma lanu la Congress lalephera. Mitengo ya zinthu ikukwera, chuma sichikuyenda bwino, ndalama zikusowa, inu mukubwera munena kuti inu namene mwachita zinthu zoyenerera. Amveziti anthu. Anthu akamanena kuti talephera ndi chifukwa chani tikamaonetsa zimene tapangayo ambatso kulira. Ife tisi tinalephere. Tabweretsa train uko imene idzitsitsa mitengo ya chani ya fetereza ya chakudya tipite pa nkhani ya chuma. Sitikukana chuma chavuta koma sikuti chuma chavuta kuno kokha. Ngakhale mtapita ku Britain kamwipita ku America pa Zambia pomwepa akukhala ndi 21 hours ya blackout. Ife kuno sitikudutsa kumeneko. Ndi chifukwa chani izi zili bwino kwa amene mukundimvetsa. Magetsi ngati asakuzimazima zimathandiza kuti mupange business. Ngati kuli anthu lero amene alima akudziwa kuti mitengo yomwe talimira ifeyo ndiyoti alime alandira bwino. Ndifuna ndibwerere pa nkhani ya chuma. Wina wakabwera anzakuzani kuti fetereza wakwera. Yes, nkhani ndi
kodi fetereza amene munkagula mochipa mbuyomo kusanabwere covid kusanabwere kolera lero mutalima ndi odulayo mwapanga ndalama zambiri kapena zochepa muona kuti mulimi wakolola ndipo wapanga ndalama chimene tanthauza chakuti ndalama yavuta kwina kulikonse covid itabwera tinali pa 9 months ya lockdown tisakupanga produce mudziwe kuti mitengo pamene paja inapenga kwina kulikonse koma momwemo muchita ponji kuti mwina moyo wa mayi upepuke tikuyika misewu ithandiza chani mulimi adzitha kulima kugulitsa zinthu zake bwino treni itabweretsa iyi fetereza diesel adzibwera pa mtengo otsika kuti mulimi athe kutani kupititsa katundu wake kunja ngati mulimi athe kuyenda pa msewu akhala moyo wautali adzitha kupita ku chipatala tikuyesetsa kutsitsa mitengo panopo muonetsetse mulimi wakolola wakwirako ndalama anthu agula magalimoto mupite mukafunse amene alima ndikuchita mwayi wopeza mvula yogwa bwino atha kukolola kupititsa nawo sukulu kupanga ndalama kuposa zimene angapangira mbuyo tikupanga zimene tingathe kuti titsitse mitengo ya mulimi anthu akhulupirirebe boma la Malawi Congress losogozedwa ndi Malawi Congress Party osati kuti khulupirira lero kadzipempherera chakwera akhale moyo wautali adzidziwanso kuti kulibe amene ali ndi chikombole cha kamuzu chimene chimakhala cha umodzi choti chilibe tsankho chitukuko chikikidwa pena paliponse sitikukana zina ndi zina zavuta kwina kulikonse ndalama yavuta koma ife tikuyesetsa tili pano kuti umoyo wa mwana waku university ukhale wabwino mulimi akalima adzitha kukolola ndi kusamala banja lake mukaona Malawi 2063 panopo mtati ndikuwuzeni chakwera amene amalowa mboma CDF inali pa 24 miliyoni panopo ili pa 200 yosati yakukasiya kokha koma ya dziko lonse la Malawi ndiye munthu akati tikupanga chani tikupanga china chilichonse chothekera kuti umoyo wa Malawi ukhale ndiye uthenga umene mabweretsa pa ikuyendeni kuno panopo ndifuna ndikambe nkhani imene yakhala ikuzungulira nkhani yokuti Malawi Congress Party ifuna kugulitsa likoma lero ndifuna tiuzane chilungamo palibe angagulitse Malawi ndipo Malawi Congress Party chakwera sangalole chachitika ndochi kulikoma tikugulitsa ntchito imene timati PPP private partnership ndiye kumene kuja makampani ena akunena kuti tikufuna tigulechi tikufuna tikhale munjira yotere koma ifeyo monga boma sitinagulitsa sakuti mufuna usamutsa anthu onse eti ayi ndinene pano kwa aliyense akundimva palibe mulibe maganizo ogulitsa likoma ife monga chipani chimene chikulamula boma sitingagulitse likoma zosatheka koma anthu amene akupanga bidi ndi amene akupereka maganizo awo koma ife monga chipani cholamula boma chilimbitse mtima aliyense sitingagulitse Malawi ndife chipani chokhacho chimene dzina lake ndi Malawi Congress Party sitingagulitse ziko mwabitangula nazo kumapeto kwa nsonkhano umene ziko mwambiri Mai Jessica Bwira amene ndi wapampando makamaka ndi mneneri wofalitsa ngani mu chipani chimenechi cha Malawi Congress ndimatero kuti pamalo pano pabwera anthu ochuluka kwambiri akuluakulu ambiri anthunso abwera ochuluka tiyekepo za ena amene ali pano nakambapo kuti ndi Mai Griselda Jeffrey amene sikalekale masiku asanu apitawo alengeza kuti alowa mchipani cha Malawi Congress mwachena yonse mwasogeza sabata yomwe ino yakukhalani yandikhalani iwe nawe mesa chipani chakuboma chimakhala munthu tsopano papita masiku asanu zufira bwanji tuli mwanumo kukhala wa Congress inetu ndipo sindikudzidzimuka palibe sochola kuika china chilichonse kukhala membala wa Malawi Congress Party chipani ichi ndiye choyamba cha dziko la Malawi aliyense akudziwa olota tiangonibereka ine adala sekretari a district omanga adala sekretari a district omanga wakulu adala biti bashiri chili pathako adali achelede a district amaya biti jabo namene amayimbitsa nyimbo za ufulu ndiye chipani ichi nchamakolo sidudzidzimukaso ayi ndangayena kumatuka amadzidzimuka mochedwa atuzindikira zwe sindazindikire mwa iwe ndakwatiwa mwana ukakwatiwa umasiya makolo
tsanu kubanja likatha mesuma bwera kwa atate yako ndene ndabwerera kuchisa changa. Oho ena madati mwina nkukhala jera la mtundu wa kaya nachoka chipani chanji poti chichadani chotsaningokhala nomati mdzingokhala ayi tabwera udzagwira ntchito kumthandiza atate wathu chakwera kuti apitirire ifa cha ntchito zake. akulandirani bwanji chipani? Andilandira bwino koopsa komanso chimene chinandikopa mtima achakwera sadatichititse manyasi agwira ntchito zotamandika ku dziko lino la Malawi. Nifa kugawa misewu njanje mukuziona ntchito zosiyanasiyana ingakhale zithandizo zijazungu adayimitsa pano zamba kubwera tamba kuziona ndayine ntsalire komanso pakali pano boma lomweli opposition iso lomwe mukuyionayo koma boma lomweli chabwino ndiyeno inu muchitepo zotani pakuti chisankho chibwera chaka chamawa inu muona ngati musewerepo kapena muchitepo zotani pothandiza chipani? I say ndine player number 9. Number 9? Ndine player number 9 nikangokutsogolo chimwendo number 11 akaponya chigoli. Ine ndine player muli pali chikhulupiriro ineyo chikhulupiriro chimene muchinenacho. I say mkazi wako uli nayo nyumba mwakhala mwamuna nzako nkubwera nukusinja nukuchotsa mano iwe nkuchoka nkuthawa kuti wako wamkazi nathawa ndiye mkazi uja wakhala wakhazikika zabwino kuziona ndiye ungabwere kuti ndifuna mkazanga mwina sizimatheka ayika sinkaziyo zabwino akuziona achokera ndiye ngati adakusinja nukulanda wamkazi lero ukabweresa ndiye akusinja 10 times mapeto wake ungomwelirako. ndakuthokozani kwambiri Mai Griselda Jeffrey amene mtundu wa Malawi ndikuuza kuti boma ndi lomweli opposition ndi omwewo tereko chaka chamawa muli ndi chikhulupiriro kuti chizawina ndi chipani chomwe tsono matasanga wine sonda tangasukuli enaso amunena ndikuchionaso apa kuli wenaso ake ndani ukatha driver akagwetsa basi sitima wagwetsa. ndakuthokozani mukagula sitima enyuwani mangoyika driver lonyuwani iye chakwera ija idagwa idatha chabwino tiyamulanaso kumapeto kwa nsonkhano zikomo kwambiri amenewo ndi Mai Griselda Jeffrey akuti ukagula basi ya nyuwani umangosintha driver. azimayi amene ali kumbuyoko akuvina akuluakulu amene achititse msonkhano umenewu akuti asala pang'ono kufika. constituency ino ndi ya Catherine Godani Hala amene ndi wachiwiri oyamba kwa vice president kapena kwa mtsogoleri. ndikuti chani kodi? ndikuti Catherine Godani Hala ndi wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress. iwonso ndi speaker wa nyumba ya malamulo ndeni akadera lino limene ndi Mzimba North East kapena kumpoto chakuvuma kwa boma la Mzimba. amene akhale mlendo olemekezeka pa msonkhano umenewu ndi Catherine Godani ambakapaka ndi Richard Chimwendo Banda. ndimuyitaneso mzanga uja Kasim pali magule pano ndimafuna ndeneponso kuti pali bandi pano pali magule pano Skefa Chimoto ali pano ndi msonkhano umene chipani cha Malawi Congress chikuoneka kuti chinakonzeka ndithu in terms of organization. mzanga Madaliso Phiri akhale akubweranso posachedwa koma ine pano nditacheza ndi achinyamata ochoka ku Mzuzu University amenewa alinso pompano ndipo abwera ngati MCP wing ya ku Mzuzu University ndipo amenewa timve kuti kodi kubwera kwawo abwera chifukwa chani. mwina choyamba tikudziwe dzina komanso position. zina langa ndine Hanif Kaliati, president wa Mzuzu University komanso secretary general wa ma universities onse muno Malawi MCP kapena kuti Malawi Congress Party youth wing. ma students kuchoka ku university muzatani pano? choyamba ifeyo mene tabwera kuno tikufuna kudziwitsa dziko
komanso wina aliyense amene akuonera kuti MCP nchipani cha Chinyamata ndi chipani chimene chikukondera ana amauniversity. Ndikukamba izi chifukwa chani? A president pompano akweza upkeep ya ma student imene timalandira kusera ku bungwe la loans board kufika pa 560,000, which is not easy. Mbuyo mutimalandira ma 70 chakuti kenako ma 100 chakuti koma pano pafika pa 500 chakuti more than half a million. So ndi chinthu chakuti ife president wathu tikumunyadira library pa Mzuzu University. Pali zitukuko zambiri zimene a president akupanga pa Mzuzu University zimene ifeyo ngati ana Mzuni tikuona kuti a president tapase nthawi boma ndi limeneli. Kodi mukuti a president mwapase nthawi boma ndi lomweli. Mwina ngati ophunzira ndinu okhutira ndi mmene zinthu zikuyendera. Choyambirira ndikunena kuti ndife okhutira motsatsa osakungokhutira pang'ono koma kukhutira kwenikweni. A president atangolowa upresident ayamba ayika foundation background kukonza mbali ya energy amagetsi asamathime. Tikukamba za zitukuko ngati za misewu, tikukamba za zitukuko ngati za nchanchi. Zitukuko zimene zimapangisa kuti chuma cha dziko chiziyenda bwino. Kampani yochoka ku India ku China singabwera kusapanga chambiko ku Malawi ngati magetsi alotimatima, koma ngati magetsi ali oyaka amphamvu muona ma industry abweraso. That's why a president ayika foundation ya mphamvu tiapase nthawi ife ngati Achinyamata ndikuti tavotereso achakwera. Pakhala pali zokamba kutengera kumbali ya role imene Achinyamata akumakhala nayo mu ndale zathu za kuno ku Malawi. Nthawi zambiri mwina Achinyamata akhala akumagwira ntchito ngati mmene mwabwerera apa ndi bana yanu kungovinavina ndi kumapita. Mwina inuyo ngati Achinyamata ndinu okonzeka bwanji kuonesesa kuti there is a transformation, a transformative way of doing things kumbali ngati ya role ya Achinyamata? Ndikufuna ndiyambe ndikunena kuti Wachinyamata aliyense m'Malawi ngati akufuna kuti apite ku chipani chimene chitha kumugwiritsa bwino ntchito komanso ndikutumikira ku chipaniko ndiye ndi chipani cha Malawi Congress Party. Choyambirira chipani cha Malawi Congress Party sichimangogwiritsa ntchito Achinyamata ayi, ndi chipani chimene chimapereka mpata kwa Achinyamata kuti akwanise kutumikira kuthandizira dziko. Mukuziwa ndi Malawi Vision 2063. Vision 2063 ikufuna Achinyamata tigwire ntchito mothandizira osati mokhala ngati kugwiritsidwa ntchito ayi. Mwina ngati Achinyamata ku Mzuzu University amenenso muli MCP wing, do you take any part in the decision making process ya chipani? Kutenga decision making choyambirira timagwira ntchito ndi region. Ngati kuno ndi North South region ya Malawi Congress Party komanso tili mu district ya Mzuzu. Ndiye anthu amene wakuluakulu athuwa amatisamala bwino, amatifunsa kodi kumeneko mufunika titapanga zotani. Ndiye kuzera mu njira imeneyo timakwanisa kupanga nawo contribute ku ma ideas athu. Mwina pomaliza pamene tikutsanzikana mawu anu kupita kwa Achinyamata kuno ku Malawi komanso amene ali ma institutions of higher learning ndotani? Achinyamata ma university tazolowera kukhala mu zipani zimene zimangoti ife ndi Achinyamata kwa kuti zipani zina zimakhulupirira kuti munthu akakhala Wachinyamata ndiye kuti ndi wawo. Koma muona kuti ku Mzuzu University Achinyamata osamene abwera Nzuni palibe mkoko ndi Achinyamata okhaokha. Pali mayankhulidwe amanena kuti MCP chipani cha zikoko. Kodi Nzuni ikuphunzitsa zikoko? Nzuni ndi chipani chimene chikuphunzitsa Achinyamata. Kodi wanena kuti ife ngati Achinyamata ma university ngati tikufuna kutumikira bwino dziko silingachose ndale. Kutumikira dziko kufunika tilowe mu ndale. Empowerment tingayipeze through politics. Ndiye ngati Achinyamata tikufuna kutumikira dziko ndiye nditenge mbali mu ndale. Nditenge mbali mu ndale zimene zili dziko muno ndikutumikira nawo mmene mucha. Kodi ndikuchokera ku zipani zimene zija zitinyamula zitisiya pena pake tikwanisa kupita pasogolo. Zikomo kwambiri. Dzina lija? Hanif Kaliati Wachinyamata kuchoka ku Mzuzu University amene ndithu wabwera ndi gulu lake la MCP wing kuchoka ku sukulu ya Kachenjede imeneyi. Tikukamba ndithu kuti tili pa Ngazi Primary School ground pamene chipani cha MCP mosogozedwa ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Richard Chimwendo Banda akuchitisa msonkhano kuno. Dera tili lino ndi dera la Mzimba North East limene phungu wake ndi Catherine Botani Hara amenenso ndi wachiwiri oyamba kwa president wa chipani chimenechi cha MCP. Ndipo pano tilinso ndi Deus Gumba amenewa ndi mmodzi mwa
chimenechi cha MCP olemekezeka Kumba nduna ya zamalo komanso phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani chimene cha MCP tatifotokozerani kuti anthu ayembekezere chani pabwalo pano. Malo ano tu anthu kuti tayembekeze kuti yayi MCP yafika ndipo yafika MCP sikutuluka bomba yafika kwavomera patsimikizira anthu mdziko la Malawi kuti MCP siyamasewera palibe zibwana kuyang'ana chitsogolo nditoro lasasi chakwera 2025 kupita chitsogolo mpaka 2030 wo MCP sikutuluka bomba onani anthu mene abwerera pano palibe anthu apena chitoka nyamulidwa awonse anthu akonkuno kumzimba North East aphungu ambirimbiri komanso anthu anu ake sera magawo osiyanasiyana MCP sikusewera yayi. Chipani tuchikuoneka kuti chatanganidwa kwambiri pali funso limene anthu akulibwereza kuti kapenatu kampeni yayamba. Tilero kuti yayi sikuti kampeni yayamba kuti ngofotokoza ntchito zimene achakwera achita muzaka zochepa ngati tunena kuti achakwera ali zinthu zoonetsa ndi manja so ntchito zikuachitira umboni tukamba za msewu wa M1 kuchoka kusanje kupita mpaka kukaronga mwangati mwadzera kumene kuchoka kulilongweka kuti mwadzione anoka kukamba nkhani ya pa library pa Mzuzu University masa mazione anoka chinthu chokondweretsa tikapita matitisi imene mukuonerapo tikapita madera osiyanasiyana apa Mzuzu pa High Court zosiyana-siyana zambiri nyumba za polisi kuno oseko tikapita pano kukaronga kuti nyumba za ame azathu achitetezo zonse zimene achakwera tikungofotokoza zimene achita kukatsimikiza ndizo seji anthu okha akuvomereza kuti yayi mmene ayambira achakwera amba bwino singalole kuti yayi alekeze pamwepo yayi nthawi yawo ipitirire mpaka 2030 monga amanenera dziko lino. Kuchipani kumwina mukakhala ngati National Executive Committee komanso ngati chipani chonse mukamaziguguda pa mtima mukuona kuti muzaka zimenezi mwatumikira Malawi moyenera zomwe chikuchitani warrant kuti akusankhidwenso 2025. Tutere kuti Malawi atumikira moyenerera mukudziwa ndakumana ndi nthawi yovuta mmene malo amboma palingana nkhani za COVID macyclone koma tikatengerani mmene nthawi tadutsamo ndi zimene tachitira pa nthawi Malawi atumiza moyenerera mutakuona kuti ngakhale chakudya chamba kugawidwa ine nthawi nalipo enja koma chakudya chamba kugawidwa ngati lako yambira dzana wawira kose kusanje kupalombe kuti zimene zikuchitika tikapita masukulu ndimene mukuonera ana akupita masukulu mu nthawi yake kuma university ana sakukhala zaka 7 akanali pa degree imodzi yayi zaka 4 mwana akudzera kumaliza sukulu zimenezi kuapatsa chikhulupiriro Amalawi kuti yayi ikapatsanso mpaka chakudya ndiye kuti dziko lino lipita patsogolo. Ndathokoza kwambiri koma mwina musaoche bulangeti nditero kuti yayi kufuna kuti Amalawi adziwe kuti chipani cha Congress siku Central Region kokha yayi mwina kumagaza kuti kwati kuti atidali kulilongwe kumana ngati chipani cha Congress kulilongwe kapena maboma ku Central Region yayi kuno tili kuno ndi kumpoto azathuso anaiba tambaso ali zawo zochita koma masanje phado weniweni ife kuno si msonkhano wa president ndi msonkhano wa vice president wa chipani chathu posati cha national level posati pa national level koma mutakuona anthu ali pano pali msonkhano pali munthu pano opsa wa msangali pati zimene zili pano chipani cha Congress pali ponse kumpoto kumwera ku Eastern Region muchamudaonera kuti kumene kucho likhulupirira kodi chipani chili ponse chili pali ponse kansala mudaona kumangocha pali kuchimbundi kwa zathu zazipalizira koma mudaona alati pasi konge kumpoto idapita akansala atatu mawa tupita kumeneko firiziro imene ayita pachi kumeneko anthu kumeneko chero tikathokoze tikafotokozere kuti Congress muchakati khulupirira muti chinawo limodzi anopita chitsogolo. Tathokoza kwambiri Honorable Deus Kumba amene ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimenechi cha Malawi Congress. Pano ndilinso ndi nyama zikuluzikulu mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimenechi cha Malawi Congress. Mwasala bwanji olemekezeka pano muli pa Ngazi Primary School ground kumene muchitisa msonkhano umenewu koma funso nkumati kodi chipanichi chifukwa chani chikuoneka kuti chasambatuka ndi kuyamba kuyenda motere kuchitisa misonkhano yotere? Tayata ndindizi sango mu September next year ndetena kuzungulira kwa utatu kuti tayata ndena kutangamuka chabwino koma tsopano anthu akufunsa kuti kodi simesa tikanadikira kampeni ibwere kutsogoloku tilili pano zikuoneka ngati zikudachetu pano patu wauza zazituko zimene tapanga kuti kampeni ikabwera zisafute chabwino tikwalongosora zituko zimene zabwera kuti kampeni ikayamba asatidabwera achota awadapanga sauta munapikisana nawo kukhala wachiwiri kwa
mtsogoleri wa chipani chimenechi woyamba makamaka kuchokeranso kunoko ku chigawo cha kumpoto sizinayende koma mudakali mchipani mukupitiriza kugwira ntchito za chipani umoyo ukuyenda bwanji kuchoka nthawi imene convention inachitika palibe chosintha inu za nyumba za nyumba koma tikamatuka kunja ndife amodzi ngati titoyambana titopikisana titopakachira chichonse koma tikamaliza timayezo kungotuka panja ngati asita kuyang'ana chipani chimodzi amene Congress Party mtsogoleri mmodzi amene ali Dr. Lazarus Chakwera palibe chosintha amakudziwani anthu kuti ndinu strategist wa chipani chimenechi mwina munkayembekezera kuti mukasankhidwa udindo umene uja muchite deliver kwambiri pano ustrategist udakalipo ayi kupikisana mnyumba kumasiyana ndi ndale zakunja maniva ndale za nyumba timasankha chimene chipani chikufuna maniveti ndale yakunja timasankha anthu kuti avotera chipani their strategy yaine it's a professional title maniveti PhD holding yanga ndi strategic planning yeah koma bodi zimene zinali zankati sisi titatoza kuti kunjaso chimodzimodzi koma timavomereza zimwe zachitikazo chiweja kuti ifeyo chipani chimodzi family tsiku lina abwera wina tsiku lina adzabweranso wina anthu amati poyamba ndali strategist pano pabwera wina ndipezi pakhalira anthu amati azikhale ng'oma he's rough in his political way of doing things mukuona bwanji amuona noko wandale samboja penda sikugwa hayi izi ni ndale ya muona ena amene anali kutsogolo azakhala kumbuyo kutsogolo zimene zimakhalira pano anzathu apite tiyenda sabote fule kuti zimene akudziwa pange ya so amene watenga strategic planning ine ndi pambuyo pake kumthandiza zimaenda chikulina zakhala koma ndilememba tathokoza kwambiri amene ndi Akenny Zikhale Zikomo kwambiri amenewo ndi Akenny Zikhale Ng'oma amenewa ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha MCP komanso ndi nduna yoona za chitetezo cha mdziko iwowa ndithu ali pano nawonso ndithu kutenga nawo gawo pa msonkhano umene chipani chimenechi cha Malawi Congress chakonza kupitirira kucheza ndi anthu amene ali pano kuzatenga nawo gawo pa msonkhano umenewu wa chipani cha Malawi Congress umene ndithu mlendo olemekezeka ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Richard Chimwendo Banda dera tili lino ndi Mzimba North East mene phungu wake ndi Catherine Gotani Ara pano ndikupitirira kucheza ndi anthu muna choyamba tidziwe dzina ndi udindo wake ineyo ndine Henry Mumba ndine Director of Economic Affairs Malawi Congress Party Director of Political Affairs kuchipani Economic Affairs zikuyenda bwanji kunkhani za chuma anthu akufunsa kuti kodi chipani ndalama zochitira misonkhano ikuluikulu ngati imeneyi kampeni sinayambe zikuchitenga kuti ayi ndithu chipani chimenechi cha anthu ambiri tindi anthu kumalawi kunongo tindi anthu kunja ndipo anthu okufuna kwabwino ndi amene amatithandiza kuti misonkhano zikhala chonchi ndipo apa sitinati tangoyamba gemu ilipo ndipo tipusha zimenezi muonafu zikafika kuchisankho zonse zikazabwino mwina anthu kumafunsa kuti kodi chenicheni chimene afuna kukwanitsa ndi chani tikakhala mwina chitukuko anthu amene atu mwina azingoziona mwina usachitaso kuwafotokozera mufuna kukwaniritsanji ngati chipani okay nkhani yonena kuti mukumbukira kuyambira amene bwana president wakhala pampano 2020 akhala kupanga zitukuko mwa silence osauza anthu kuti zikhala bwanji anthu azingoona koma anzathu achipani chosusa atengerapo mwayi kumanena kuti palibe chichitika koma timadziwa nthawi idzakwana pamene tidzatuluke kuwalodzera anthu zimene boma lachita mukuona nokha kuti zimene bwana president Lazarus Chakwera apanga zinthu zapamwamba kwambiri zinthu zamphamvu zitukuko zamphamvu zoti zikhala mpaka nthawi yayitali kwambiri 30 years 40 years osambanga malipira pafupi kuyerekeza ndi mmene zinalili mbuyo muja kansewa kapanga inde amapanga mwansanga koma mvula imodzi 1 rainfall msewu wonse makauta kuno boma lanu likumanga misewu yolimba kwambiri mwaona nokha msewu wa M1 for example kuchoka ulilongo pita kukalonga msewu wamphamvu kwambiri leya yaikulu kwambiri yatawa
kusonyeza kuti president uyuyo sakufuna kuti azingopanga zinthu zochinyengo zonamiza anthu koma zipanga mzamphamvu kuti anthu akaona azidziwa kuti munthu uyu anabwera kuti athandize Malawi osazongonamiza anthu yake. President Chakwera samapanga zimenezo, boma la MCP silipanga nawo zimenezo. Inuyo ndi director wa nkhani za chuma economic affairs ku Chipaniko, mukakhala pansi ndi kumakambirana chuma zimene anthu akukamba mumakambirana chifukwa anthu akuti chuma sichikuyenda bwino. Tikumva anthu akunena pena tikumamvetsa kupasa kudziwa mmene dziko limayendera. Mudziwe kuti boma lapita lija linaononga zinthu zambiri pa nkhani ya chitukuko ndi nkhani ya chuma. Iwo amangopita ngobwereka ndalama kunja pa mainterest akuluakulu zimene zidapangisa kuti apresident achakwera atabwera mbomawo apeze ndalama zobwezera ngongole zimenezo. Zinthu zikaonongeka usikonzeke zimatenga nthawi yayitali kwambiri. Panopo zinthu zakonzeka tili pa line yoti tsopano dziko likhale pa footing yabwino kuti anthu apindule. Ndipo panopo anthu mwaona kuti ziyamba kuyenda bwino. Mitengo ya fodya, mitengo ya mbewu zina ndi zina ili pamwamba kwambiri imene anthu akalagulisa mbewu zawo akumapeza phindu lalikulu. Kusonyeza kuti amakhala ndalama yoti akhoza kudya kupangira chitukuko komanso kusinzira nawo zinthu zabwino kwambiri. Anthu akhale ndi chikhulupiriro kuti komwe tikuloweraku mavuto amene akuwadandaula pano kumbali ya zachuma boma lotsogozedwa ndi chipani cha MCP lisintha likusintha kale. Koma chachikulu chimene tikulimbisa anthu nchionera kuti adziwe kuti boma limalimbikisa anthu enu ake amdziko kuti azizigwirira ntchito yawo. Akagwira ntchitoyo pazikhala phindu labwino umene nanena nkhani ya mbewu. Ndiye ndizokhala zimene zingatukule dziko. Kulibe ndalama zimene zichoke kwina kulikonse uzampasa munthu mamiliyoni thumba mwake sizingateke. Koma boma lapereka environment yoti aliyense kandi wa business kandi munthu pa nyumba pake kandi makampani azipanga phindu mwa njira yolondola kupeza ndalama zambiri. Akapeza ndalama zochonchichi akutukula iwo komanso akutukula dziko. So in that way dziko la Malawi lipita patsogolo kwambiri. Ndikuwauza Malawi mwayi ndi omwewu asayerekeze kuti chitango cha chaka cha mawa anamizidwe ndi anthu ena kunena litabwera ise zinthu zasintha chilichonse azangowononga kubwereza pena anasiya paja kuwononga paja. Ife tikunena kuti boma ndi lomweli opposition ndi yomwe pamene mwina tikusiyana mutayang'ana mukameramu ndiye muatsimikizira Malawi kuti ndalama zimene mugwiritsa ntchito anthu akhale ndi chikhulupiriro chanji kuti is not coming from public coffers. Zachidziwikire kuti boma lathu la Malawi Congress Party sinatengepo ndalama ya boma kuti iyendezere chipani. Olo mutaona misonkhano ya president kandi misonkhano ono palibe gamoto ya boma imene tatengera anthu kubwera pa msonkhano panopo. Ifeyo timalemekeza ndalama za boma ndipo sitimafuna kuti ndalama za boma tizipangira chipani koma kuti chipani tindi kuthekera. Ndanena kale kuti ife ntchito antikutukula Malawi akhale ozimira pawo kakali ndalama zawo. Tikatukula Malawi amene ali mamemba za Malawi Congress Party azithandiza chipani mezukhala timasonkha kuti msonkhano ukhale chonchi. Boma ndi lomweli opposition ndi yomwe. Tathokoza kwambiri a Director of Economic Affairs ku chipani chimene cha Malawi Congress. Mwina akumbutseni Malawi dzina ndine Henry Mumba, Director of Economic Affairs ku Malawi Congress Party. Tathokoza kwambiri olemekezeka Amumba. Akutero ndithu kuti chipani makamaka kuti boma ndi lomweli komanso opposition akuti ndi omwe mukunena kwawo akudziwa chimene akutanthauza. Ndinali ndi Madalitso Phiri anapita kaye kwazungulira pang'ono ndikukamvetsedwa kuti kodi tikuti tili motani akuluakulu atali pati mwina uthenga ukutinji mati akuti akuluakulu amenewa asala pang'ono kubwera mwina mbiti zisanu zimene zikuzazi akhala akufika malo ano. Tero kuti pamalo pano pali chifwiri mbwiti pazaza kwambiri pali oyimba skefu chimoto azimayiwa tiyena otero. Tamvaso kuti Danlu alipo mpano. Akulero kuti Danlu alipo mpano tione kuti kodi akubwera ngati oyimba akubwera ngati wandale titimva pompano. Chabwino pacha ameneyo anthu akudziwa kwambiri kuti amayimba kwambiri nyimbo mwina zambali inaija pano tikuyenera kuti timve mapezekedwe ake apa. Ndipo iyeyo nthawi zambiri anali amaziwika ndi nyimbo zotamanda chipani cha TPP ndiye ngati akubwera malo ano ngati wandale zodabwitsa ndithu koma tizimve kuti kodi zikhale bwanji pamalo pano. Ndimazungulira kuseri uko nakazunguliranso kuseri kwinako nditero kuti pabwerabe munthu pamalo pano achinyamata asungwana azimayi
abambo ambiri ali mmakaka ofira amene ali makaka achipani chimenechi cha MCP. Ndikusonyeza kuti ukaona zaka za anthu ambiri amene ali pano mwina zosafika mwina 50 mwina osafika bote achinyamata ambiri achinyamata kupeza kuti achinyamata kutenga nawo gawo mudale muziko lino. Chabwino madaliso piri ndikhale ndikusira bwaloli koma timafuna tapasa anthu chithunzithunzi kuti kodi constituency imene tili ino idayima bwanji idazunguliridwa ndi madera mongati mwina tidapasa chithunzithunzi. Okay, pamene tili pano ndi pangazi pa ground ya primary school yotchedwa Ngazi ku Ikwendeni kwamene amayiziwa ili pafupi makilomita 20 kuchokera mu mzinda uja wa Mzuzu. Ndi mboma la Mzimba makamaka mzimba wake kumpoto chakummawa kapena kumpoto chakuvuma ndiye linazungulidwa ngati ndi kumpoto ndiye linazungulidwa ndi dera la kumpoto kwa mzimba kumene phungu wake ndi Yeremiya Chihana. Linazungulidwanso ndi kuja amati kuzambwe kwa boma limene la Mzimba kumene amati Mzimba West kumeneko phungu wake ndi Abile Kaunda aja oyimba aja ndiye ukayang'ananso kumnanelo kuti 21 kilometers kuchokera ku Mzuzu MP yake ndi Benedict Mwamlima achipaniso cha MCP. So ndi pamene tili apa tikangochoka ngati tikupita ku Mpherembe boma la Rumbi ndiyachita geography yanga bwino kwambiri ndapazikwisisa pamene tili pano. Malo ano kone olatango kutengani kwakusiyani pakati pasimukasochera yayo kusokera ndi yayi soyera ya ozateka koma zosocheranso yayi. Chabwino sikomo kwambiri madaliso piri iwe ndikupase bwalo ukhale ukucheza ndi makamakaso azimayi amene taona akuvinawa maso achinyamata ena amene ali pano inenso ndizungulire kuseri kuti tione kuti alendo athu amene akubwera ayende motani. Tikutero sikomo kwambiri Kasim tikutero kuti tikulangulira pano pa primary school ya Ngazi kuno ndikuikwendeni mudera la Catherine Gotani Hala amene ndi wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri kwa president wa MCP komanso speaker wa nyumba ya malamulo kwinaku kuli zoyimba zimene zikuchitika madansi timafuna tiyankhulepo ndi anthu enanso amene abwera malo ano ndimakambapo kuti pabwera anyamata ambiri kwa basi mwina tikhale tikuyankhula ndi anyamata angapo chifukwa akuluakulu pamalo pano akunena kuti akuluakulu amene achititse msonkhano umenewo akhala akufika malo ano posachedwa apa ndiye mwina mumbiri zisanu zimene zikudzazi koma ndimafuna kuti tilankhulepo ndi achinyamata ndiye zosekesa zimene zikuchitika malo ano ena akuvina modabwisa komanso kuona ng'ombe zimene zazandana sogoloko anthu ngati Griselda Jeffrey akeni zikhale ng'oma timayankhula nawo pompano nduna ngati Adeus Kumba zimenezo ndi zimene zili pano. Ndimatero kuti tikhale tikulankhula ndi ena amene ali pano achinyamata. Dzina lanu ndani mayi wanga? Ndine Koni Mkandawire. Mmachokera kuti? Kuchipulula ku Mzuzu. Mwachoka ku Mzuzu? Ndino achipani cha Malawi Congress. Kwambiri. Chiyembekezo chanu ndi chotani ndi chipani chimenechi? Ndipane ndikuona masomphenya kwa Lazarus Chakwera sogolero kumatima ndokoma nkhope zomwe ndipo timamkonda kwambiri. Muli ndi zaka zingati? Ine ndi zaka 29. Achinyamata ndofunika bwanji kukhala nawo ndi chidwi pandale ngati mmene mukuchitira? Achinyamata ofunika kwambiri pandale ife kuti achinyamata afe ndifenso ndife anthu amsogolo timaona sogolo wala kwa Chakwera Lazarus wathu. Mukuona sogolo wala ndi Chakwera? Achinyamata angathandize bwanji pa chitukuko cha dziko lino mmene mukuonera? Achinyamata amathandiza pa chitukuko cha dziko chimalinga na president wathu limene akupangira achinyamata amatengaponso mbali yayikulu gawo lalikulu kwambiri. Ndatokoza kwambiri. Zikomo. Nditembenuke ndikuyankhula apeitazi payi akuyipasa moto kumene mundiyandikire ako inu mundiyandikire ndiye nawo ndiyambire inu zina ndi ndani paja zina lanu ndani? Zina langa ndine Winnie Chavula. Kwani ndachokera
ndimakhala konkuno kwekwendeni ndithu koma ndachokeranso kumzuzu kumene ndikukhala nthawi inoyi. Mdino wako geresi mmene mwavalira kwambiri munamba usapota chipani mwa TV munamba chipani inamba wikonda MCP 2004 tili nsikana pamene timagoterana ndi madamu Nasetembo. chifukwa chani munayamba kusopota chipani mene kuyambira chibadwi changa sinavoteso president wina koma ndimakonda MCP kuyambira kalekale. Ndiyo chembekezo chanu pamene tikupita 2025 ndi chotani ndipo mali limeneli la MCP? Chembekezo changa chonse chili mwakuti bwana president Lazarus Chakwera abwereranso mboma mpaka 2030. Chabwino wajani muli ndi chikhulupiriro chimene tikuona zitukuko zimene akupanga muno Malawi, kusakondera kwa mtundu wa munthu, kusaona nkhope ya munthu kapena mtundu wa anthu, paliponse akukonda kuonesa chikondi chawo. Ndakuthokozani kwambiri. Zikoma kwambiri. Zikoma kapitizani kuvina nachita kuchosani mukuvina. Ndavina ni pang'ono. Ehede, chabwino. Zikoma kwambiri. Yeah, zina ni nani basi? Sala Zulu. Muziyangana u. Zina ndine Sala Zulu. Majogera ku. Kumzuzu. Kumzuzu. Kunchangatu. Majikonda chipani chimene. Kwambiri kwa basi. Wajani. Abwana Chakwera ati kwanza ndisangalasa ko ndipasangongole zantukula makomoni ipi atukula okutika wasowekera wasekubantaniza ndichipani chosangalasa kwambiri bwana. Chipani chosangalasa kwambiri. Muli ndi chikhulupiriro kuti chipambana chipambana plus Chakwera ndiboma. Ndikuipatsa moto ababa. Kwambiri bwana. Pang'ono ndione. Moto Chakwera. Chabwino nditero kuti tsopano mlendo wamkulu pano uno Richard Chimwendo Banda afika malo ano akwera pa nsanjapo ali limodzi ndi Mai Catherine Gotani Hala ndi akuluakulu enanso achipani chimenechi cha Malawi Congress. Ndiye anthu onse amene ali kusanjako ayima kupereka ulemu kwa mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Richard Chimwendo Banda amene akhale mlendo olemekezeka pa msonkhano umenewu. Ndikuonanso mphungu wadala limeneli Mai Catherine Gotani Hala amene ali spika wa nyumba ya malamulo komanso wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi akhale aliso limodzi pamenepo. Amene aziyendesa mambo menewu ndi Aram Beza amenewu ndi MC lerono. Ndiye pamalo pano patekeseka kwambiri pachokuti akuluakulu amene anthu amayembekezera afika malo ano. Ndiye kuli kuvina kunyadira chipani chimene cha Malawi Congress pamene chikukonzekera kuchititsa msonkhano umenewu pano Bangazi Primary School ground kuikwendeni mu mzinda pamene makamaka mu boma limeneli la Mzimba. Ndiye posachedwa apa chikhala chikupasirani kwa MC amene ayendese mwambo umenewu ndi Aram Beza. Tikusireni amenewu ife tibweretso kanthawi kena. Zikoma kwambiri. Mzuni takunyadirani zikoma kwambiri pang'ono kaye Mzuni zikoma kwambiri kaoko mchanya kwacha Dr. Lazarus Chakwera Catherine Gotani Hala Richard Chimwendo Banda nduna zonse ise toseke the Secretary General wa Malawi Congress Party imweso muli Minister of Local Government and ndiponso Member of Parliament Dowa East imwe tikumchemani kuti bulldozer dada Richard Chimwendo Banda. Nchindi zikumwenererani imwe wa Deputy President wa Malawi Congress Party imweso muli Speaker wa Malawi Parliament ndiponso Member of Parliament wa Mzimba North East Indodakazi Catherine Gotani Hala wa Sub TA Yohane Jere na mafumu wose imwe muli pano
the Treasurer General, the Malawi Congress Party, the Honorable Dr. John Paul, the Organizing Secretary of the Malawi Congress Party, Minister of Lands, the also Member of Parliament in Mchinji Southwest, the Honorable Deus Gumba, the Publicity Secretary of the Malawi Congress Party, the Honorable Dr. Jesse Kabwira, the Director of Economic Affairs, the Honorable Henry Mumba, the Honorable Minister of Homeland Security, the Honorable Nyama Zikuru Dr. Kenneth Zikale Ngoma, Honorable Titus Mvalo, Minister of Justice, all National Executive Members in Mulipano, all Members of Parliament in Mulipano, Regional Chairman North-South Region, Chisakata, Uyo Mwanarume, Dada Joseph Chavura, the District Chairman Mzuzu District, Franklin Hara, na members also of the district, the Council Chair, Morgan Tembo, the Dada KW Nyirongo, Valisca Imuso Perengepano, my Presidential Advisor Mulipano, Dada Mkandawire, na Dada Mkalangiza, na Mose Mulipano, wa mama na wa dada. Kwacha! Mambo witu, wa Guest of Honor, wa Bulldozer, Wambenge na Pembero, ndipo au waturongoz genge mba moderator wa CCP wangazi CCP wadada KW Nyirongo, fikani wadada KW Nyirongo, modi Pemberere. Yeo chomene. Chirombe chota wadada, chota wakutemwa, mule chota wa Rusongo, mule fomu ya mafomo kweniso ndimwe Karonga wa Mtende. Chikwiza pa masopinu mnyango iye, kuonga, chifukwa cha kuzomerezya, kuti ungano ufiskike, ya kuwa masachizgo, kwenisono ni masachizgo cha. Mwatifiska tose tilipano tikumrombani fumu ya mafumu kutilongozga na kutitangirira mukati mkukumana kwitu chomenemene mnyengo iyi apo warongozi walipano mafumu yalipano vampingo walipano vamabizinesi walipano tikumba timongani fumu kuti urongozi wose uwu mukusora ndimwe ndipo mukusora na ulato. Fumu tikumba timongani mnyengo iyi kuti mwe pakati pitu ndipo mtirongozge na kutidangirira chomenemene kuti tilimbane na chimoza icho chiri kulembeka musumu yitu ya Malawi, tilimbane na njara, tilimbane na ndenda, kweniso kwa kurusya tilimbane na sanje, kweni mtipe mtima umoza kuti vintu ivi fisikike. Ipo kuti fisike makora ni parataro tarondezga vyose vyoekenge pano fumu, tikarondezge chifukwa urongozgi wose ukufumira kwa imwe, mutirongozge mtidangirire mwa Yesu Kristu fumu yitu. Amen. Kaongo mchanya, kwacha! Awa wayo wengepo wose nkwapempa kuti nchindi chifukwa cha nyengo ine napereka kale tiperekenge waka ku high table pera. Let me recognize the presence of advisor wa legal affairs wa dada Kazipatike nao walipene pano. Panyango ya sono ni cheme STA Yohane Jere ndio weneko wachigawa chino wakuti wampokererani wa guest of honor ndiposo imwe muliso wa speaker panoso wampokererani panyango ya sono. Wadada STA Yohane Jere afumu. Maoko wa kwa fumu. Pu, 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 pu.
Guest of honor vitu dada Chimwendo Banda imweso ndimwe Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party, kweniso ndimwe Leader of the House kura ku Parliament. Right Honorable Catherine Gotani Hara MP, Speaker wa nyumba ya Maramuro, imweso ndimwe Vice President wa chipani cha Malawi Congress Party. Nduna zose mulipano vatidangirira na pemphero aliskavitu hanyirongo mwapadera nipereke nchindi kwa T.A. Tura imwe mwafumira kunkhata be. Vadada na vamama nati nimpokerereni valendo vitu mose kuno kuchigawa kuno na maoko yaviri khalani vakumasuka mfwasani cha kwamba Secretary General kusazgirapo imwe Vice President maro mwa chigawa chose chino na maro mwa mafumu yose nati nimpangeni congratulate pa kusangika mipando hii mwasangika. A Secretary General kuno ndiko kwawo kwa Vice President. Vandu wose mkuwaona hapa wafumira mconstituency mwawo kweni vizaweka cha vadangiririka na mafumu pafupi 300. Nimpembeni waka mafumu hapo mwaima mwakara imani kuti vamoneni Secretary General alendo witu. Tikare kwiza kose uku Secretary General chifukwa cha vitukuko ivi MP vitu aomba Vice President vakutipangira kuna kuchigawa tiyo yepo mwa vichoko waka ivi vakutipangira chimoza mwa icho Secretary General tina mochare pano vaikwendeni just a kilometer apo tikuvwirika kale tikasuzikanga mochare pata utakumzuzu kweni kwa sono tapepukika kusazgirapo hapo vali kutipa ambulance iyo ikutumikira constituency yose vikuchitika kuti ambulance yanyamula matenda yala wataika vakutinyamulira kweniso imwe Vice President mukulekererapo wakacha mukuperekaso na chipepeso tikumuongani chomeni vitukuko ifu matipangira Vice President vitu vinandi kuyambira magesi ya Malepu yali ukafika na mizi mwa kutikarotangako tuka magesi cha maro ngati kunjuyu kuchoma kubwabwa emvuyeni kuzombwe tikuyoya pano kuzombwe vakumwa maji ya mipope chifukwa cha imwe ya Vice President imwe muli MP witu. Nirutirire kuonga Vice President vitu mwati mwapulika kuti ekwendeni primary school ya Chitamakora mukakumba kuti machite encourage vapapi mafumu vana wasukuru na wasambizi mukatitumizgira ndrama pafupi 2 milioni kuti tipange phwando tikagula mpunga tikagula nyama tilikurya na kumwa fanta tikumuongani Vice President. Pa umaliro Secretary General timtumeniko
Yohani Jere wakalikika pa ufumu wakakwezekeka pa ufumu ukara STA 1995. Maboma yose ayangwapo ya mzerezganga ya mkandilanga pasi kweni kwiza kwa Dr. Chakwera 2022 Yohani wali kuvwala mukati ongere. Nangauli wakuyoya kuti muntu kujimeta weka yai wakumeta mbanyako. Imwe Secretary General pakuwanduna itu ya mafumu wona nipo kuti Yohani wakala pa ufumu 29 years ranki imoza kwa ofesi uko kationene nipo wa Secretary General. Mukati wongereso chomene kwa president kunena kuti kuno kota system ili kumara vakusangana mitundu vili kumara tikwenderana tikupangira vindu rumoza chielezgero ichakuti nimpeni a Secretary General ni uske amama ati endura abamba unghatape kweni viza kutwaza kalenase uko ni umoza uwa kutipa Dr. Chakwera tikumuongani mukati wongere ise mafumu tikupanga ndiale hai kweni tikugwira njito na chipani ichikulamura tikuyoya waka mazgo ya moza kwa vandu vitu hawa kuti timu hii kuwina tikusinda yai muteto witu ngwa kuti para nyifa ya fuma mnyumba iunjiriaso mugwereraso yai pakuti vakuyoya walipo wanandi Malingana nyengo pautwakuyoya tiko wanandi malingana nyengo pautwakuyoya tiko wanandi kweniso a Secretary General mukatipembereko kwa president nanga uli tikakorora kwa makora kweni mmizi mnyake humu kanjara kalimo ukuwa ugawa nase vatikumbuke fumu imtumike nchomene yewo chomene. Taonga chomene DJ Taonga gogo ST Yohani Jere tamonga chomene panduvyo izmwapereka panyengo ya sono pambere ndacheme a district chairman wadada Franklin Hara nifumbe vasendera sisters kuti mkwere pachanya hapa mudenyepo yewo chomene guest of honor Honorable Richard Chimwendo Banda yewo chomene. Gomaso wina sababu na mizeni kulipe liduga Gomaso wina sababu na mizeni kulipe liduga mboma chaka jamaa
tanyamurapo nipera. Tanyamurapo nipera. Kwacha! Kwacha! Asitosi tanguona hivi vanguchitika kwa STA Yohane pano. A STA Yohane wayo kuti chipanje kusindazo cha boma tikusindazo cha azindena. Mbwesinga sinda ndena. Yai, taunga chomene. Va guest of honor, Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government and Unity, First Deputy President, Honorable Catherine Gotani Hara, Panyango ya Sono, ni cheme wa District Chairman, Dada Franklin Hara. Va Franklin Hara pambere wandize, Skefa, can you spice up please? Yeah. Kodashi nyamata, ndikuona ndukuziziratu. Kodi mayetu mesandi inuyo ndine yonanga. Akulu afika manopo ndifuna ambe shuga. Mwakonzeka kwambetsa shuga. Dzanja limodzi la manja takweza ni mwamba. Mukapanda kukweza sindiimba. Kumbuyoko ndikudziwa muli padzuwa takweza ni dzanja limodzi la manja. Right, left, right, left. Anabadwira banjalo sauka. Makola ake ngosapunzi. Tundu wawa kulibe wanchuma uyo. Palibe chomwe angatide. Maone gene yake siya mwino. Tubi lake lobandanso mpambo. Kobe yake ilibe soma yuyo. Palibe chomwe angatide. Koma mulimba. Chira ini na pesela nini. Sambili ni mapusitsa nini. Palibe chomwa ngandi huze. Kuikwendeni kuno yeni yake nipe. Makola waka na jirobe mpamalo. Kwene yake bela dikamu wona. Ndichani chomwe yanga nene. Moto. Wona meka famu. Koma mushe kuma munena kodani. Sokala nake nitushi maritiwa. Kumanda kwake sichi konselota. Panje mushi. Yes. Yeah. Choma mulungu wanagonza chitakala chake nyahara. Walibe agachira. Choma mulungu wabanana munalita. Walibe. Siani. Kunyokodola wena. Mota kumonga chauta. Sayangana kokobe. Moto. Kodi simuta kuduta fumbi. Fumbi simadluga wikwendeli. Moto. Hariba yena wati yeneleza. Kodi zabwino zonse simakala iwowo. Wana na kusira Kabela voti anabanda kale. Mena mulunga kasakata wile. Mwana jatsa ngombe kudakale mpumu. Anhali boso akulu. Amadasi diyo titeka. Msuni mulibo. Ona meka famu. Take it out down. Yeah, the bush kumabero bano bansongano bilire. Skefa ubidiriza bangono osakhala basi skefa bangono jabe machuluka ukonzeke skefa angoimba bangono angonjezera 2 minutes yoyi. Okay, machuluka tabwera nsanga machuluka. Tikudikira machuluka a district chair yankhulepo kaye, then machulukayo wazakalutirize pamasinda. Tilindizepo da machuluka uku district chairman walipano. A district chairman Zani Muzagayoye. Machuluka senderera kufupi. Kwacha! Pulika makola cha.
Kwacha. Dr. Raz awinaso. Dr. Raz ndikamati Dr. Raz ndikationa Buchi Mwendo ndiboma ndiriti ndikati Catherine Govetani ndiboma ndiriti komaso naneso boma ndiriti Kwacha. Kwacha. Dr. Raz Makaze Chakwera. Dr. Masasa Makafe Chakwera. Ona Buchi Mwendo boma ndiro mweli. Ona Buchi Mwendo. Ona buka Catherine Gotani Hara. Nyama zikuru zikuru. Amvaro. Nekiose. Maminista ose. Adoida onapo. Nanesoke. Yai kupanga kose uko nkukondwa agesovona ona bu bulldozer Chimwendo chindi zinu zikumwenerani kweniso a vice president vitu vanyuwani vampaketi avana mwezi kwali chiviri chindi zinu zikumwenerani kweniso maona buminsta Mose abwana wane waliozo kwa na bwana wake ona bu Joseph Chavura njini zikumwenerani zina la kuriera muzuzu wanu zina la kuriera ni vichi ili nda kuriera niwenge brief pepane abwana STA ya muni goke na bwana Tura muni goke kwa mpula kupeleka nchindi kwa imwe mbweta tondeka nchindi zinzu kumwenerani aona Buchi Mwendo ise kuno kumzimba North East tampokererani na maoko yaviri pano mwafika pano mbahomu Fwasani masukani mungatekesekanga charo kuchurukaso charo ichi nchinu ona bu minister kuno mwafika kuno ni power 1 kweneko kwa chinyina kwa parliament ni nguni sono bakuti mwafika kuno apara wanu vali mumpando vayoyenge kwenine so naturaka ni disichama natura so mpando wanaimira masuzo ya vanso chakwamba ine kwamba viwongo nguzakapemba kumaliro aona bu minister a vice president amulina wapa kuno agwira ntchito chipani para mkuchiona ndena nchifuka cha wene baba afumu bayoya vinandi chomene kunyake uko tikaganizanga kuti magesi yangafika cha bali mpina ubwereza ikubara yarukafika magesi vandu akarotangako magesi afike magesi yarufika yayi niyowe pano ise mukonstituency hii tikuruta towards 5 km pere health center ivi kuchitika mukonstituency njini chifuka para waendapo wafuma patrade inyaki utabanyaki mbokusanga watu wakuzenga chipatara para wafuma panyake kujumba panyake wazenga chipatara kweni vose vikuchitika chipatara urongozi wa mama mbaa kuno fetereza vandu vakusuzikika chakugura vandu kaneka boni mafumu amama ava vakutondekana kurya uwo mpaka 12 o'clock PM 12 o'clock AM vali pa adima kuti vandu vagwirike ava amama ni mpempeni umu mukapangiranga nyengo ira
sizoni ikwiza ya makoponi vantu ava vagwireniso kuti azakereka usizika petereza boma fetereza ari kupereka likuvwira ta vantu kweni njala mama ingatondeka yayi pa muntu vantu ava vakupulika kuti kunyake uku vantu vambakale kusesera ma 50 kg vape mpanga vantu ava kuti kuno mpanyina wose vanguseserako tuma 50 kg nidumulenge kumaya pakundumula kweni vakaniongere kwa president magesi yari kuleka kuzimwa vantu amaravi tikuruwariviro chifukwa chakuti magesi yareka kuzimwa mukutora nga kuti pake mbukhaliro wanomo mbukhaliro cha vanyitu ma neighboring countries vakukhalanga 21 hours no magesi pake pambere ndamalizwe cha nichemetanga council chair wanatumazo tuvili tutatu mwe kumaliza ona bumoga ntembo fika Kwacha abwana mundigokereko nipangeko ndare pachokuwaka kwacha zaningi ya bwana kwacha laviskani kuno 2 minutes pera araviskani kuno aravisani kuno taona dada kara kumariro kwane ava mwamona msungwana kara kumazere kwane uyu bakiri muluzi wakayamazwa yakuti kuendeswa boma nchintu cha masevero cha ava dada vakupumura ava navo vakaya kuti kuendeswa boma nchintu cha kusuzga chomene sono boma ra Malawi niri rakhara apa iri taliraviska ka boma iri paratinga pasakuru vane iri vangariendeska boma iri ka boma iri paratinga mpasa mnyane uyu wangariendeska ka vantu vaviri ava vangatorana inga vandengwa kaimwe mama mungatezga msungwana uyu kwakuru ava imwe dada imwe mungapereka msungwana kwa dada ava akuru ava navo vangatora uyu kuti vamshite chinaye so boma iri pati kumpasa pita mutarika uyu tikuti wakachite chinaro boma iri wamurikwanisika boma iri kakareni wanangu wacha nimalize mwandena na mtu karira ine ndaonepo village headman wa vyaka 87 nindaonepo so kansarara wa vyaka 87 nindaonepo MP wa vyaka 87 ka president ndio tingapereka wa vyaka 90 tikunendeska ndena yewe chomene tundowe namo yewe chomene dada Mukantembo council chair panyengo ya sono machuruka. May you spice up machuruka. Are you ready? Machuruka.
para machuruka wa mara ise wazimayi tose apa tivinero moza vatina soon after machuruka yeah. Yes, DJ. Poma ndeneriri ati. Poma ndeneriri ati. Taziya imwe, poma iri kuziya imwe. Chipani chichikuziya imwe. Mukupurika wati. Yes. Pachoko. Tonga bizi. Uchitiyamu imwe. Uchitiyamu. Uchitiyamu iwe. Uchitiyamu. Ndiziwa uziva. Nimarika nawe. Ndiziwa uziva. Ukutowa. Uchitiyamu iwe. Uchitiyamu. Uchitiyamu iwe. Uchitiyamu. Ndiziwa uziva. Nimarika nawe. Ndiziwa uziva. Ukutowa. Pakwenda iwe. Totura kusukunyisa. Suku. Tima wangu in bang bang. Nipararika chakusowa in kundikamba. Ndiziwa uziva. Nimarika nawe. I don't go. Come on. Yes. Poma ndeneriri. Yes. Yes. Suku. Tonga bis. Yes. Poma ndeneriri. Yes. Mulirete wazimayi. Ruwiro. Munga ukapo waka pano. Atieni ruwiro. Vang'oma, tieni ruwiro wazimayi wavinepo. Tieni ruwiro. Para wamama wa Maraka Uvina ninozekerese wa regional chairman Honorable Joseph Chavura kuti mwapokerere wa guest of honor pana. Ruwiro wazimayi atieni. Mose kwali kuri wa Born Free, kwali Chakwera Sisters, kwali ndise vachiwoda tose wazimayi nyengo imoza. Tieni ruwiro.
yewo takhala na tichete yewo chomene panyengo ya sono wa guest of honor kwizenge waona bu Joseph Chavura omba regional chairman para wa regional chairman wa kumara kuyowoya tiukumba wa kungongo gule wa mkuru na chimbuza kufuma kuzombwe so ndi utapati julengepo para wa regional chairman wa maraka kuyowoya tukumba gule wa mkuru kufuma kungongo kweniso chimbuza kufuma kuzombwe apa tijulengepo mpata hapa yeo ona Buchavura Kaoko mchanya Kwacha Dr. Chakwera Dr. Chakwera la mama Catherine Godan Hara One Buchimwendo nyama zikuru nduna zose agogo wawili huo wa STA kweniso na watie isetose the Deputy President kweniso wa guest of honor nduna zose magogo gitu ma MP wose tilipano ma region ma district ma councillors na isetose la guest of honor nilina nchito ya kutinigwile pano na mise aya kwani pambele nindagwile nchito hii la guest of honor munizomerezi ya kuti nimpokerereni muno mu region yane para tiri ku Central region tikuya kuti maboma 12 kuno a guest of honor nina maboma 8 so ndiko kuti nane ngusenderera ku 12 Kwacha Chakwera Dr. Chakwera isetose chito iyo lilinayo wa guest of honor pano manyauno chakuti nimbeli cha wanangwa kwani pambele ndambeli cha wanangwa kuno kumpoto gukumba nimpokerereni muno mu North South region wa guest of honor ndipo utenga uwa gukumba nimpokerereni nawo wakuti mukawaphalire a presidenti kuti kuno ndiko nkhawo va guest of honor pano mhanyauno mwanipangira maungano kaviri nyengwa imoza chifukwa vantu avaviza pano ni ungano umoza yayu wa guest of honor
ichi chisimikizyo kuti apurezidenti achakwera kuno nkwawo. The guest of honor, mwaviona vitimbikwa hivi kuchitika kusika huku. Mwaviona vitimbikwa hivi kuchitika kusika huku. Kweni pano mpahomu. Achakwera watemwe kuno kumpoto. Para mukukhala guest of honor. Mukamwenge wakatina bwana. Vana vinu kuno ntchito ya kugwira. Kwiza kuno uku vanthu biza apa bwana. Chikulongola kuti chigomezgo chawe mwa Chakwera, Chakwera. Ndipo bali nacho chifukwa chakuwawongera Chakwera. Chifukwa bwana ise kuno ndise balimi. Ndipo Chakwera vatigura hona. Chakwera vatigura skawa. Chakwera vatigura nchunga. Chakwera vatigura soya. Indashitikepo muno Malawi. Kwacha! Parija munyake muno Malawi. Wangata ya nyengo na vitimbikwe vikushika kusika huku kuliche. Parija munyake kuno kumpoto. Wangata ya nyengo na vitimbikwe vikushika huku kuliche. Tilinacho chifukwa parati kuti boma ndeneriti zintenge yayi. Tikuona pindu ilotasanga mwa Chakwera. Bwana chifukwa cha nyengo nimpenike cha wanangwa kwani pambenda mbeni cha wanangwa ichi nicheme nyama zikuru zikuru. Malawi yose ngabwenga nyumba za polisi ya serikali zamangirwa palipo sembomala Chakwera kanyiyo choka malaka mpaka na kunchinji inapakoma Chakwera waisusa yose. Wacha! Inu nyama hii pano ndamwe ni kwacha. Hey, kwacha! Iyo bila kune. Bila kune. Nyama bila kune. Kwacha! Inu boma lilipano. Secretary General alipano. First Deputy President Watsiko lino amene ali wa Malawi Congress Party alipano. Nyama silipati. Ye inu mukati kwacha. Kati iyo. Kwacha! Mwana we. Pamene nati kwacha. Tabanga. Kwacha! Kwacha! Iwe mwana, wankondweska chomene pa. Tuwakuoneka kuti chipani cha Malawi Congress Party ukuchitemwa. Ukuchitemwa na mtima wose. Tema chomene. Kweni mama kotati nao ukuwatemwa. Ukuwatemwa na mtima wose. Ukuwatemwa na mtima wose. Kweni sono, Chimwendo, Secretary General, ukumtemwa. Katundu ni mtemwa chomene. Iwe, zikale. 1% get 200,000. Kambanga man. Kwacha! Kwacha! Mama. Fika. Mama, yeah. Pano babwela boma pano. President Chakwera, mwamveti. Tamverani. Kuno kulivi. Kuna kulike mchano chino. President wangongono kupala Chakwera. Ine Mufuma kulilongwe.
ngufuma kulilongwe mwaplika na jupa apa kupanga ungano anyitu vandu walipano na vandu walipara kota kwacha mukumtemwa chakwera penyekeyaye mupulikise yayi chakwera mukumtemwa penyekeyayi chakwera moto chakwera moto chakwera moto mama huyu wa kufina huyu. Mwaona nitole ntengwa. Mama. 200 yako ngambe business. Imwe malatu. Kwacha! Ugo kwacha! Chakwera bomba. Chakwera bomba. Chakwera bomba. Maule mwanu, mama Kotali, maule mwanu, a secretary general chipani cha Malawi Congress Party. Komanso, hey, wina udanda ulada nanga ine. Iwe zakuno iwe pafumina. Zakuno mnyamata. Yendanga liwiro. Bomba lilipani. Imwe. President Chakwera wakuti limani hona wagulenge hona yote pamtengo uwepo. Nimesema hapo. Zuzumoto. DJ hapa ina ngupalirani waliose bamuta kunyumba utanyengosha imwe mtima baukona mugonere mutu wa Chakwera Chaplike pakupika dende lila pakupika dende mpikenge Chakwera pakugeza mara mukugeza mugezenge Chakwera muka Chakwera mbatali ina naenda the whole country kufuma kupato kumwera imwe mawandu akakusikanike chakuno Afrika Chakwera wawinenge by 70+1 Nimasera kweli imwe ninjani muno president munipalile ndimwe anthu akupoto ninjani muno wakatola president kuti mwanakazi first deputy president wa mwanakazi from kupoto ninjani eyulo ibaba ibinira watu kuona ibinira watu Chakwera moto imwe chinyake Chakwera chiwandisisika chomeni ngumanye chakulibaleke chukasha mama bala manyi ni vichi chukamama bakulu yula ni mkamwini yula kweni mkamwini walongola ngongoni nimpalilani one ina munimanya ina mulunonapo ni nyama ti waiwona nyama Nimasera cha a president wa Chakwera wakapeka ungata bewati ukutireke kwa undundu public wapeka kata bewase wasanga nyama ni ba
waipasa unduna wauta kumzimba aimilia mfalo mwamona Titus mfalo SC wakumzimba muonenge walipo Nyaronja hapa walipo Chizi hapa au nguyoya ni mabini sapera afu manguni walipo speaker hapa wakumpoto walipo speaker hapa Chakula mwata hivi wawana isheni ni vizishi tambara eti uyu tambara uyu waimengeyeka ulendo uno wapulika eti kuta mwaka ponya voti mula mamsanga chifiti kuruwa ya itambara vinyakevu vilekani na yoya yende mwana wapivu iwe ile ngapikisikana nanga mawara mama iwe fumapo iwe fumapo fumapo ngapikisikana mama mawara mwaona wala zankuno mama zankuno I just want to show you my sister uli hapo mama huyu walikutipa zikale masela sha wapulika kwani tukati mama wakukaya ile wakukaya ningamuleka iwe mama ile na iwe ndikile nchito the whole northern region tikole DJ Masera huyu mundu tentose timpasa support kuchaina ngaluta nyengo yakanirudisika huko masambira nyake iva ubanga kuchaina para wakumana mkachipinda wakupaliana muno mutimbane mumukumbira mukangane mumukumbira kweni para mafuma wakapa mnyango para uyo watimbika yoni wamuyo ya kutiyura ni munyane wapulika hivi so ine mwauno ngatimbika siteni uyu ni munyane kwacha iyo ukapo hapo eko twande sauda ukambe pipesi ya mafuta teke ya dola twande you know ninjani wakwambisi hachi tukula pakomo ninjani muno wablika hivyo nupanga pano tukula pakomo uyu para kunyumba wamwamba business kubamba business ya usipa iyo mkanga be so kubanyamada wafumenge kula kapuleke somba kuitukula ndaka kulei ndaka kusheke kulo kulele kapulika Thank you. God bless you. Ine mwauna nyengweanisha wapulika hivi kweni mama godani manche mingo tizacheske makoni nizeso nege kwisa tizajoya nege kujoya tizapange pando zakaingo kupanga pando nikumabano mama godani imwe na ile ndofuma kutani wanaume wako ile ni umiane chote kwa kubwa sabuno godani sabuno watu wakote sabuno yura ndio mnyane Nganya, public about Nganya, we are not our business. Won't bring our papa in Nigeria. Papa, wakati napaka na speaker kugonja na wewe ni yeye kwa dharau. Yeye chomeni. No, ile tuejanyengo yeye benpa. Kwa pale ndani. Tuta wao yego.
Maoko azikhale. Kwacha! Chipani cha Congress cha kuseveresa yatu asema kuona nyama kwa mgomeze kuchipani cha Congress cha kuseveresa cha asema bulldozer masengre general kula nako kuka secretary general asengre general walikukako walikunjira Congress walumanya kula kulijia waka Mama Gelseda Jeffrey Gelseda Mama Gelseda Jeffrey Manja Gelseda Jeffrey Kwa kuyana na mambo veneranga kuti gause Gelseda Jeffrey ba SG kweni chifukwa cha nyengo ba Gelseda Jeffrey bamtauzia ninge waka yeo chomeni Chipegera mwamba Ndione chipegera mwamba Kwacha Dr. Chakwera SG Chimwendo Mama Kotani Hala Nduna zose Mabi Josefe Zanjala Chakwera mwamba Zanjala Chakwera Kwapia Chakwera mwamba Ndibereke ulemu kwa inasega lejeno olemekezeka ona bovu Ndibereke ulemu kwa first vice president yathu achimani chokoma komanso speaker anyumba ya malamulo landani ulemu wanu mwachidule neki yose nduna zose chipani chose pepani chifukwa cha nthawi amayi ndi abambo mafumu nonse landani ulemu wanu ine mawambiri ndilibo olankhula chifukwa cha nthawi ningofuna ningokuwuzani chinthu chimodzi wina aliyense asakunamizeni dziko lino la Malawi president amene atawinenso chaka chamawa ni Dr. Lazarus Chakwera Kwacha chifukwa chiyani ndi president yekhayo amene sayang'ana mtundu wa munthu kuno kumpoto anakulemekeza kukupatsani first vice president ochipani sipika wa nyumba ya malamulo komanso kukhala MP anthu akuno ndinu amwayi chimene ife tingambwezele Dr. Chakwera ndikumpatsa voti zina zija zili panzuzu nifuna ndikuwuzeni anthu amanama m'mawhatsapp msonkhano umene uja atenga anthu onse dziko la Malawi pamene msonkhano unowo Mama Kotani Hala wapanga constituency level koma tikaona pano kumpoto uku people kumwera people kumawa people kumadzulo people paliponse people ndifuna ndikuwuzeni mawuyi awo ena afe siwozungulira mutu ayi ndife amoyo kuchita chisankho chomulondola one uja a Dr. Chakwera tidadziwa kuti kwina kuja
zaka zachuluka azikangogona pa tebulo dziko salamula ya Malawi tisachedwe komanso olemekezeka ndikuzeni a first vice president ena akamati tipita uku tikaone afuna akaone kuti kodi ndoda alugwira bwanji kuti kodi siwakwe awa ndeife tinkanena ntchito yo president imafunika munthu wamphamvu komanso Dr. Chakwera alikupatsani nifi Dr. Chakwera misewu akukoza kalonga msewu chakubwereza koma lapita lija linapanga limangonamiza nkutenga ndalama ika nthumba Chakwera kupanga zinthu zolimba Mama Sibika malingani nthawi mutikozera nthawi ina kuti ndidzacha zinawo anthu awa tidzaunikiri choona chenicheni komanso kulugumuka wanthu kulondola khalidwe labwino la President Dr. Lazarus Chakwera. Tawonga chomene Mama Grisenda Jeffrey awangwa Mama Grisenda Jeffrey panyenga sono pakwiza wa Publicity Secretary Dr. Jessica Bwira machine koyamba kuti machine ayangule pachani pamudzi pamene tili pano ndekwacha wake tipange oti ajankalimbana nane academic freedom ajadziwe kuti yes Kabwira obwera pa home eti ndali yesa akweze dzanja mwamba kwacha Dr. Lazarus Makazi Chakwera Dr. Chakwera panopo pakubwera anthu odziwa yankhula kuposa ine ndiyambe nkuti first deputy president ulemu wanu ndinena kuti kuchipani ndingotchula SG ena onse mmenemo mafumu ulemu wanu nkhani imene ndabweretsa pano siyapatani ndanyamula flag yeti nkhani ili pano pasavute ndiyo kuti 2025 ngakhale kamba atadikula Malawi Congress Party ikuwinaso ngakhale kutatani Chakwera akutani kodi ndemu timvetsere chifukwa chake number 1 Chakwera atayang'anitsitsa dzikoli ndiye kayo amene chipani chake chaika azimayi osati malomoka mundimvetsere tifatika makamba antusamvetsa chifukwa chake Gender ndiyofunika chifukwa ngati tingakwaniritse Malawi 2063 tikufunikira azimayi akhale pa mpando ifonda amene ali patsogolo pa umphawi nde atayang'ana ndifuna DPP mumvetsetse a DPP mwina mukakhala mmalota poti maloto ndi ulere ndiponso chumba chimalotaso kuti ndidzakhala ndi family ndesi tikukana koma tikamati simulowa nkhani yake ndi atayang'ana Achakwera sanapite kwina pamene zipani zina zimanena kuti anthu akumpoto alibe ntchito DPP nanena poyera mtima kuti kuno sikudzachoka mtsogoleri moti ineyo muzakamakhala pasi kumati ndivotera DPP wakumpoto kumbukira zimene anthu awana akunenerani
TPP inanyoza kuno koma Chakwera wabweretsa mtsogoleri kuno Maigotani Hara. Chakwera wapereka unduna kumpoto. Chakwera watibweretsa tonse pano mu umodzi kuonetsa kuti yeyo osati amangolemekeza mpoto koma amaikonda. Chifukwa chachiwiri ndiyankhula 2 points basi. Chifukwa chachiwiri ndifuna lero DPP imvetsetse. Anthu akumpoto amakhulupirira maphunziro. DPP ndimene inabwezeretsa maphunziro kumbuyo kuimitsa dziko lonseli academic freedom. Ana akuinvest awa analepera kuphunzira. Kulibe wakumpoto. Eya ndakumvani nditu intelligence yatikambirana. Nkhani ili pano ndi timvetsane. Kulibe munthu wakumpoto angavotere anthu oti chipani chawo Mukito amene ali SG ndi amene anapangitsa academic freedom. Tazungulira mutu? Tadwala ifeyo? Ndipo mukati muonetsetse mtalika akuyimirayo ndi amene anali nduna pa nthawi imeneyo. Anthu feti mapedwa sitinaiwale kuti anapanja uju ndani. Sitinaiwale kuti amapha malubino ndani. Tidakakumbukira dziko lino linasokonekera ndipo kumpoto kuno kuti ine ndibwere pali chitukuko posepa misewu ikupangidwa sichoncho. Ndemo maliza chifukwa choti nthawi ndilibe monga oyankhulira chipani. Ngati wina akufunseni chifukwa chani Congress ikuonetsa zitukuko mukadziwa kuti mukutiopa. Zitukuko izizi ndi za Chakwera boma lotsogozedwa ndi Malawi Congress Party. Ndipo ife monga chipani tifuna tionetse zimene tikupanga. Pomalizitsa kwenikweni aliyense akundimva pano akadzangoti atsegula kukalembetsa chonde kalembetseni. Ngakhale mumukonde bwanji Chakwera mudzamukonde pokavota. Zikomo kwambiri. Taonga chomene panyengo ya sono mwambura kutaya nyengo hii ni cheme va MP va kuno aomba speaker indodakazi Catherine Gotani Hara amama fika Sowe. Koko mchanya kukokose uko kamcha kwacha Dr. Chakwera ise tose pano Chindi adada Secretary General Bulldozer Chimwendo Banda Mfano Chindi maneki members wose nduna za boma nyama zikuru amvaro huko nchini zimwenererana agogo STA na mafumu yose a Reverend Nyirongo a regional chairman witu na wose wa region wa district mulipano constituency chair mulipano tose chifuka cha nyengo ningata nyengo fuka tukumba bwana DSG watiyoyese ine cha kwamba ni mwongeni a Secretary General chifuka cha kuiza kuno kuzakati kazi kabasi na msonganota mwongani a Secretary General ise kuno ngati ekwendeni tikumuongani mkatuongere kwa president
ine na mwana wao pano ndine spika wa kwamba mzimai, Deputy President mwanakazi wa kwamba mzimai wa Malawi Congress Party ndine pano. Kosa hivi vikuchitika chifukwa cha chitemwa icho wa president na chipani cha Malawi Congress Party chikuchitemwa ise watu hakuno kwekwendeni. Chifukwa cha chitemwa icho mkurongora pa ine na wanthu wakuno kwekwendeni. Mukationgere kwa Chakwera president chifukwa ndiwo bali kuyambisika kuti wanthu wamanya kuti wazimai nawo mbakumbika pandale. Mwanguona wazimai wangwikwa ama mashini yose ya Malawi Congress Party wanyake wakhara kweni chili wanandi a SG ya president mwaongenge kuti nase tazimai tamba kujipulika kuti ndise wakumbika mcharo chino. Ise ngati kuno kwekwendeni tampokererani na maoko wa yasi ntena ene kwendeni. Au tampokerera warendo tose maoko mchanya. Tampokererani. Yewe. Uko mafumu maona bwizira wangwiza kuzaka msimikizirani kuti boma tikuchinja yayi. Boma la kwa Chakwera tichinjenge cha wacha wanyane wakumzuni wacha Secretary General icho tile kenge kuchinjira boma nchinyake cha wanyitu vara ohona wakaguranga pa 80 cents wakawaje navo nchito kuti waonenge kuti seta walimi tikasuzikanga kukhala kunasare kuguranga fetereza kweni kuruta ku auction 80 cents para wagurisako 80 nayo ndutu una vichi una mwawi nyengozi nyake mabera wakawezganga na kumalira nguu auction kwepano Chakwera $4 kero imoza ya vichi ya hona na kuti mwaphalire ya president kuti chaka chino manasare mose mkonde umu taika manasare fukatachalira kuti ndrama za chaka chino nase paka tichirechi tizirye wacha ise ndicho tukhumba muka muongere president Chakwera vara vakhumba vizeso kwani zinyakezo wakatoranga pafuka ndikuti $4 wakawaponikana wakhumba wawerereso kuti tiyambe kugura hona pa 80 cents ise kuno tikukana tukhumba ma $4 ya rutirire kwacha kweniso syava kale tikaguliranga waka kuti tipange nthendero pano syava tikupanga nazo ndarama tikupangira nthendero cha ndikuti tupanga vichi ndarama inyata dandaula kuli njara wanyake wakuwanga kuti njara iza na Chakwera njara iza chifuka vura ndiyo yachitachi ikusuzya wacha kwenanga uli kuli njara ikusuzya Chakwera wakuezgesa kuti pasanga chakulya ndipo afumu wapemphera kuti para mwawera mkakumbuke kuti kuno nako tumathumba tufike wacha kwa dimaki nako tungoma togulisa nato tuchitachi tufike wacha mwabali vane wakuno kumpoto panyake mwaruwa wanyake panyake mkumanya aya ivalisiga wali hapa Nyirongo wanganikira ukaboni umoko vila boma la DPP umsonkho wawalisiga wakadumulanga vantu wakumpoto walisiga wakumpoto veka ndio wakadumulanga msonkho Malawi muno wavigawa vinyake hivi msonkho wakadumulangako cha uyo wari kusonka wari kufumiskapo msonkho uwe wakadumulanga waliska awa ni Chakwera para tikumphalia ndi boma lila na sankho likasankha nga waliska wasinodi veka ndio
wadumuranga msonkho kuti ndirama apoke ngaivichi idoko Chakwera wali kufumisikako fukwa kuyoti mani munthu akufuma kumpoto mulisika akufuma kunsanje wosemba vichi pamosi wacha mukumbukeso kuti vakiza kuno bene mphepo na chaponda vakati pali kuti they can do without the north sono vatigumba mwa uno wacha nyengo ya Chakwera iti kuyoya pano magesi masenta over 10 mafumuko akaningira ukaboni magesi wativikira tina chigomezo kuti kunyeke magesi wachitengechi waikengeso tikuyoya pano kuzombwe ASG kukawavye maji ya mpopi pano mamisi wakupoka maji ya mpopi mukationgere kwa president wacha vanifi kuno wali kufika kwenu mumwaonera iseta anthu isetili muzinda ngavangizangaso kuti vala vakapoka vanyake ukhumbaso titipokeso nifi kuti tigwirire ntchito imwe Minister of Local Government tina msika apa paikwendeni mutivwireko kamseu karaka kutisuzga tionge jesidi mwatimangira polisi paikwendeni kweni cho tikupempha chakuti imalizike fukaise taiona uko Minister of Lands mutimangira nyumba za wapolisi taonga ni kuti trading itu ito wenge wacha tipemphe kuti maro ngati karuhoro tikupempha maji ya mpopi maro ngati karuhoro nako tikumba magesi yakafike na chigomezo kuti ine ngati MP wao mungudandaulira apa vinthu ivi visitengechi visingenge ndipo zinyake president watipasakale wacha mabali wane mwanakazi waroti wakasanduka mchere fika cha kubeka vichi wacha ise pano tibeke ngeso kumasinda yayi tikubeka nguu ngazi wacha a Secretary General kuno chipani ni Malawi Congress Party wanyake wala nangawize wakutambura pawaka wacha ise kuno voti tili kuvota kale tikudai tikulindizika wakadazi kuti tikatayemo wacha tikuyoya pano fetereza chaka chino tikupempha kuti wize mwaruwiro ngati mwakezi ya chaka cha mara fuka para wiza mwaruwiro mbaisa ta wantu tikufirika makora wacha na kuti ine na mwana wenu mkumanya kale nkutandara pa msika nilipo nitandarengeso pa msika pempara wacha chipani cha Malawi Congress Party chiza kuzaka kara kuchinja palije wacha chifukwa cha nyengo a Secretary General lingayoya lingakachona kweni ise ngati wene kwendeni tukumanya kuti president wachali kutupasa vitukuko kwendeni mwanifurasoni fuko mumafumira apa kwani kunyumba kwa karaso muntu manyi ni mwongeni chomene chifukwa cha kunivwira kupokerera walendo uko mafumu tenti ndiyo ya chepa Minister of Local Government mafumu yekawiza 452 wacha mwabali wane manyi wanyake warawize apa kuti chitini para mulije mkaka para wachitimba nthena ni viwawa ivo cha mukumanya kuti mulije vichi kanthu
chithini nchakuzulana mkaka kutimba mukumanya kuti ichi china vichi china mkaka somana vakuyoyava kubwebweta mmanya chithini chambura vichi mkaka icho chakwera ndiyo chithini cha vii ifukanya nyengo ni mpempheni abwana Secretary General kuti yoise kweniwene kwendeni na muonga nchomene yo chomene kwa No matter where. Omega Vision, MP Production, MP Production, MP Production, MP Production, Omega Vision, MP Production. Baby, dana la baby, me la palestra sa tolo bebo, me la kusoso meta. Zalala jimuko, zilikopang soso meta. Zalala jimuko, zilikopang soso meta. Soso meta, soso meta. Via dipa, soso meta, soso meta. Sanandita, soso meta, soso meta. Via dipa, soso meta, via dipa, soso meta, via dipa, soso meta. DJ Maganja adigire hapa tufuna Maganja vine mastyle wose lero tufuna Skefa aimbe nyimbo zake zose lero Majulu Kapela aimbe nyimbo zake zose lero komanso daona ingoma hapa ndemu ndilole tiyankule tikamaliza msonkhano upitirire koma sindichoka tikhala pompano Tiangadi makonda chakwera manja mwamba Nosenu makonda chakwera Tiangadi mamkonda Catherine Kodani Hara Nosenu mamkonda Kodani Hara Hey, komadu kunogo azikale titabwerezo Ndaona munja mabanga zandalama munja Ndaona balanya madambiri ofunika business yabo Balanya madambiri ofuna landire ngongole za nifi hapa. Ona mo baba Malonde anakwenda no tsokologo. Sini matsiwa kuti kuingwendeni kula ndojuluka chochi. Ndaona lero kuti kuingwendeni kula ndodani kodi. Mafumu 450. Aji Nyamata more than 60,000. Azimai more than 4,000. Achikulile more than 3,000. Igwendeni ndikawawa. Igwendeni ndikawawa. Palibenso igwendeni ndikawawa. Tisabwerenso edi. Baba Malonde la director of youth. Hapa bala Nyamata mbili hapa. Taima nikaingo mayo bangono. Bala Aji Nyamata mbili hapa. Bala Azimaya mbili hapa.
kunoko mowathandiza Madam Catherine Kotani Hara ngongole zimene achakwera akupereka za ulimi ma 1 million ma 2 million okuti anthu alime zopanda chikole zongolandira zibwere kuno kuikwendeni ngongole zimene. Onapo baba ife tikamapita inu mutsalire pamodzi ndi akoswese cheya Gerard ndi ena mutsalire. Tifuna chinyamata kuno kuikwendeni kwawo kwa first deputy president Malawi Congress Party alandire ngongole zochuluka. Ngongole zimenezi achakwera akupereka dziko lonse la chani kodi la Malawi. Kaya wewe kwawo kwenikweni kwapita Mutharika kutyolo kwapita Mutharika achakwera kupereka chani kodi ngongole. Kwawo kwenikweni kwa Enoch Chihana Kulumpi achakwera kupereka chani kodi ngongole. Chakwera alibe tsankho chakwera alibe chani kodi deni mafuna disana yambe sina ndaona kula nyamata mphamvu kuno. Tifuna nyamata tikadachi nyamata azimayi komanso anyamata ali mutimo momwemo kula azimayi amphamvu kuno nawonso apindule ndi chakwera. Ndakupatsani ntchito olemekezeka kuno musapite pokapoka anyamata adalembedwa mayina kuno. Musapite pokapoka kuno zinthu zitatani kodi zitachitika. Kwacha aikwezani manja wonse awiri mwamba. Aikwezani manja wonse awiri mwamba. Apo simunakweze apo. Amene mankonda chakwera atapanga chonchi. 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 Mama. Ikwendeni ndi imeneyo. Sikoma kwambiri. Ndiye lero ntchito zanga ndi zambiri ngakhale pansi director of youth. Wachena ngati director of youth. Komanso ndiwe MP. Ntchito zanga ndi zambiri koma ndisanatero mundilola anthu akuno ndipereke ulemu waukulu kwa first deputy president wa chipani chokhacho cha mphamvu chipani chachikulu dziko lonse la Malawi Mai Catherine Kotani Hara. Mulandire ulemu wanu. Ulemu wina wachiwiri upite kwa inu a regional chair Bambo Chafura, artistic chair Bambo Frank Hara ni makomiti anu onse. Ulemu upite kwa mfumu watu asabutie amene mwakhala zaka 25 osakwezedwa. Utenga wabwino ndapereka kale apo pompano chakwera akukwezani chakwera makupe kukweza mafumu olimbikira ntchito. Komanso mafumu atu onse muli kusanja uko ambuye akudalitseni. Koma mundilole ngakhale nthawi yatha ndiyitana akuluakulu a National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress Party Bambo Katipatike tabwerani kutsogolo kuno. Tabwerani kuno a Gerald Kazembe, Amayi Katumba, a Henry Mumba mungoyima pamenepa. Tafumirani inu akumba Jesse Kabwira tafumirani Zikale Ngoma tafumirani Bamai Esnat Gondwe nakuonani tafumirani. Wacha zipani zisamakale za mbanja. Zisamakale za jani kodi kuti bambo apatsire mwana kapena achimwene apatsire ng'ono wawo. Chipani cha Malawi Congress Party president oyamba anali wa kuno kumpoto kumkhatape adakhala kuno kenako kunabwera Dr. Hastings Kamuzubanda. Kachiwiri anali Gwanda Chakwamba kumsanje. Kachitatu anali James Eduli Tembo kudetsa. Pano ndi Dr. Lazarus Makate Chakwera kulilongwe. Ndiye akamasankha maudindo kuchipani cha fungo lokoma mumve kumene anthu amachokera. Mungochula kumene mmachokera dzina ndi kumene mmachokera. Udindo wa mwachangu nthawi yapita ingochulani kuti ndi ndani. Wacha ndine Henry Mumba, ndine Director of Economic Affairs Malawi Congress Party, ndimachokera kumzimba kwene kuno.
Johnson Kazibatike, ndine Director of Legal Affairs. Ndimachokera kudowa koma ndikukhala konkuno kunzuzu apa. Ine ndine Esther Gondwe, ndimachokera Kulumbi, Director of Women, Second Director of Women. Kulumbi. Ine ndine Esther Cecilia Katumba. Watu kwenikweni ndi kunchewu. Koma ndine MP wa Kulilongwe. Ndine First Director wa Recruitment. Ine ni John Paul. Kukaya ni kumchinji. Nine msungichuma wa chipani cha kugomezeka cha Malawi Congress Party. Ine ndizikale ngoma ngufumira ku Nkhata Bay. Ndine member mlala wa Malawi mu NEC yewe. Pacha, ndine Maxwell Otiolera, ndine Director of Political Affairs, Mfumira Kulilongwe. Kwacha, ine ndine Titus Mvalo, First Deputy Director, Legal Affairs, kukaya ngweni kuno, kumzimba, kulwerezi. Kwacha! Ine ni mwana wenu wakugomezgeka wapakaya pene papa pa Embangweni pa Jenda. Mwana wenu Chambulanyina Jere. Lao nipa utindo kulu chomene. Dine Second Deputy Director of Strategic Planning. Strategic Planning yose ya chipani cha Malawi Congress Party. Wanipa ine mwana wenu wakugomezgeka, wakutemweka yewo. Naluwa, ndine MP wa Mzimba South kwa Jenda kwa Hoho Kuluvere. Ine ndi Dr. Jesse Kabwira, ndine wakuyoera chipani, Publicity Secretary. Kaya ndi kusalima lecture. Kwacha! Ine ndi Deus Gumba, MP wa Kunchinji Southwest, Organizing Secretary, okonza misonkhano ya President. Ziko mapambiri. Kwacha! Ine ndine Arambeza, First Deputy Organizing Secretary. Ndine wachimiri kwa nduna yangu hapa. Ndine wakunozga misonkhano nga uwu. Organizing Secretary. Kukaya kwitu mumzimba muno kwe utini. Niwenge MP Sonsono. Zanja pamwamba. Kwacha! Basi tirekeselepo mwene. Ine dzina langa ndi Baba Steven Malondera. MP kuchokera Kulilongwe Southeast. Achinyamata ondifira amangoti anyamata ometa mbali. Ine ndiye amene ndili wankulu wa chinyamata ku chipani cha Malawi Congress Party. Ena amachidule amangoti doi. Malemu mayi wanga kwawo kunali kwa Chitengu tiye Fumbwe kutyolo. Koma malemu bambo wanga kwawo kunali kwa Chimango tiye Kalumbu boma la Lilongwe. Kweni nkatola muchikaya Mwale village tiye Mwankhunikira. So ine mungayoya kuti uyu ali mkweni yeho chemene. Wacha! Washinyamata chipani cha Malawi Congress Party kuno kumpoto chikaona kuti doi wakufuma ku Central Region ipo kuno weka ko deputy. Ine zinarani ndine Kisundusu abantu Masasi Isaiah Muhango kukwitu ndi kukalonga oni mose moko mtanya moko kwa chakwera yewe chomeni Zikomo. Ine dzina langa ndine Gerard Kazembe, Deputy Secretary General Malawi Congress Party. Ndimachokera kwa Chembaluku ko kumangochi. Zikomo.
Ndisana wadzutse Madam Catherine Nkutani Hara. Ndapanga izi kuti ino anthu akumpoto mudziwe. Lerolo Peter Mutharika uja amapanga quota system kuno kumpoto. Uja amafuna kuti ana anu asapite ku university uja. Wabwera pa mzuzu. Moda akapepese maliro aja anapha anthu pa 20 July ya DPP. Maliro amene aja mwayiwala. DPP nthawi yawo ikulamulira kunaphedwa anthu kunzuzu over 20 pa 20 July. Then maona ngati ulendo amene abwera Peter Mutharika kuno. Choyamba apita kumanda kumene ine ndinapita ndi anzanga pa 20 July kukaona ziliza za anthu amene anaphedwa ndi chipani cha DPP anthu okwana 20. Koma ndafufuza kuti Peter Mutharika sana piteko yayi. Pakuti msonkhano sunathe mawu anga ndikupempha Peter Mutharika ngati ukundimva ndikudziwa kuti anthu akuonera kumeneko. Ine ndifuna ndikupemphe upite ukaone pamene panagona anthu 20 akuno akumpoto. Upite usabwerere, upite. Anthu anaphedwa, mumvetsere anthu amene anaphedwa mu nthawi yoti tili mu democracy. Mu nthawi yoti anthu amatha kupita pa nsewu ndikudandaula. Anthu anaphedwa 20 anthu akuchani kodi akumpoto. Chipani cha DPP sichinalole kuti anthu akumpoto asipita ku university fadali ndi nzeru. Chimafuna kuti anthu akumpoto aziyapanikiza, aziwasankha. Iwowo azikhala pa tebulo nkumanena kuti uyu apite uyu asapite. Imene imachedwa kuti quota system. Poyamba quota system amapangira ku university kokha. Kenako inafika mpaka na ku secondary. Ndikupatseni chitsanzo. Mboma la Nkatabe zimateka chipani cha DPP kuteka ana wose osankhidwa ku Nkatabe olomodzi ochokera kumpoto. Zimenezo zimachitika nthawi yachani kodi ya DPP. Lero ndikudabwa kuti akuti amakonda anthu akumpoto. Anthu ake ati lero Peter Mutharika wachoka ku Blantyre kubwera mpaka na kuno kunzuzu. Msewu umene wayenda Peter Mutharika akuchita kudabwa. Ndi msewu umene chakwera akumanga akukonzanso. Msewu wapita kulumbachi pano kafika kuchani kodi kukalonga. Iyeyo ndi chipani chake muzaka zonse sana kumbukireko kuti amange chani kodi msewu. De anthu akumpoto ndozindikira. Anthu akumpoto ndotani? Peter Mutharika mu chaka cha 2017 anatapanga launch airport kuti amanga airport. Lero airport akati Rosera akachoka pa msonkhano kuti airport inchati. Anthu akumpoto ndotani kodi? Ozindikira. Lero Peter Mutharika anayika chikwangwani kuti amanga Mombela University. Lero Mombela University wayamba kumanga ndi Chakwera. Wayamba kumanga ndi ndani kodi? Mukapita mukakaenda ino anthu akumpoto abale yanga. Mukapeza kuti chitukuko cha misewu akumanga ndi ndani? Chakwera. University of Mombela akumanga ndi ndani? Zuzu Library akumanga ndi ndani? Zuzu Civic Center akumanga ndi ndani? Peter Mutharika ndi Chakwera amakonda anthu akumpoto ndi ndani? Ndeta bwera ni Madam Catherine Nkutani Hara. Wacha! Wacha! Panthawi imene tinasankhidwa. Panthawi imene tinasankhidwa kala phungu. Chipani cha DPP chinakana kuti Madam Catherine Nkutani Hara asakhale speaker. Achakwera nthawi imeneyo 2019 2014 2019 anasankha maspika okaoka ochokera chipani cha chigawo chachani kodi chakumpoto. Speaker wa 2014 anali Richard Msoya kwao ndikuchani kukalonga. Speaker wina atachoka kwabwera Catherine Nkutani Hara kwao ndikuchani kumzimba. Achakwera nakatha kutenga anthu aku Central Region koma anaona kuti kumpoto nakonso kuli anthu ofunika, kuli anthu anzeru, kuli anthu ochita bwino. Anasankha Madam Catherine Nkutani Hara. Kwacha! Kwacha! Mumvetsere sipo kabo yayi. Sipo kabo yayi. Nyama zikulu zikulu tabwera ni hapo.
Honorable Mvalo tabwera ni hapo. Veterani ndugu yangu la kutiko lonse. Ndugu yangu la kutiko lonse. Koma msonkhano ndugu mangira kuno kuibendeni. Kuno kumzimba. Kumzimba kuli anthu osindikira. Ndendi kuuseni. Pali nduna zina zimene zatuluka zili maiko ena akunja. Kuno kumzimba kokha. Kuliona bo Nyalonje. Yesu ndi nduna chokera kutiko kumzimba. Kumzimba kuno kuliona bo Hale Mkandawire nduna chokera kuchani kodi kumzimba. Kukalonga kuliona bo Uchisi Mkandawire nduna chokera kuchani kodi kumpoto. Mukapita kunkatape patalaso wina Vereka Ntukule nduna ya tourism. Zimene sisi akupanga ndi andani kodi achakwera sana lekele pomwepo atone jeno wa dziko la Malawi Honorable Thabo Chakaka Nyirenda kwao ndi kutiko kodi achakwera sana lekele pomwepo Governor wa Reserve Bank ya Malawi Wilson Banda Adapanda kwao ndi kuchani kodi achakwera sana lekele pomwepo pali ma advisor pano ndaonaona Mkandawire advisor wa president ali kuti namwona Mkandawire uyo tabwera kusokola zakuno mwana wakitu zakuno mwana wakitu akuti ndaiwalanso nduna ya misewu dziko lonse la Malawi Jacob Ohara kwawonso kuchani kodi kumzimba. Adamson Mkandawire advisor wa president. Amafrida special advisor wa first lady. Osewa kwa ono ndugu chani kodi kumpoto. Wina angabwele kutane na kumpoto kuti chakwera saku kwa saa konda. Gule imebombo misimu imebombo. Wina angabwele kunena kuti chakwera atwa kumpoto sawa konda. Kwacha! Ndifuna ndi wause anthu a dziko la Malawi achakwera amakonda dziko lonse la chani kodi la Malawi. Madam Catherine Kodani Hara ndi president woyamba wachiwiri kwa achakwera mumbiri ya Malawi Congress Party sikunakaleko mzimayi ngati deputy president woyamba ni Madam Catherine Kodani Hara. Taveterani anthu akumpoto dzulo parliament ndi mayankhula ndi manena kuti chipani cha TPP chasankha ma vice president 6. Ma vice president 6 oseo palibepo mzimayi ndazibambo okhaokha. Pamene mukapita ku Congress kuli Jesse Kabwira kuli Patricia Nangozo anthu akuluakulu okhaokha achipani. Ifeyo ku chipani cha Malawi Congress Party tikunyadira kuti president Dr. Lazarus Makate Chakwera amayika azimayi pachani kodi patsogolo. Amayika azimayi patsogolo. Chief Secretary ndi ndani mzimayi. Inspector General Police ndi ndani mzimayi. Mukapita mukaona kuti koseko kuli azimayi ochuluka. Amene ali mzimayi mdziko muno atsikhala ndi chidwi ndi utsogoleri. Ngati utsogoleri ulopondereza azimayi utsogoleri umene usuwa bwino yayi. Utsogoleri usuwa chani kodi suwa. Mai kakhaleni basi koma fedima kunyadirani. Azikale kala mala simba kunyadirani. Ziko mukwambiri. Wacha! Akamaloto apita mutalika ndi chipani chake kuti abweranso amene utimati maloto achumba. Maloto achani kodi achumba. Ziko mukwambiri. Ndendu funa ndipereka uthenga huu. Uthenga woyamba achakwera Dr. Lazarus Makate Chakwera poonetsera chikondi cha dziko lonse la Malawi ayala situkuko kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchani kodi kuchitipa. Mukapita ku Nsanje hakumanga konjanje. Mukapita ku Blantyre hakumanga misewu. Mukapita ku Zomba hakumanga misewu komanso ma stadium. Mukapita ku Mangochi hakumanga maofesi zipatala misewu Cape Maclear komanso makanjira. Mukapita ku Machinga hakumanga msewu wana yuchi kumabwera kuno. Mukafika ku Lilongwe ino amene munapita ku Lilongwe kale kale pano mungate kusochera.
kuli misewu ina magalimoto atatu kumapita mbali imodzi, magalimoto atatu kumapita mbali imodzi, pamodzi magalimoto 6 chakwera kusintha capital yonse ya Lilongwe. Tikafika M1 kuchokera pa Lumbatsi mpaka na kukalonga, kukasungu kumzimba mpaka na kalonga, zonseza kupanga ndi ndani kodi? Chakwera. Ndetu kuze nkhani ineyo koma kumaphunziro. Chakwera kumanga mascoop ko 11,000. Mascoop ko ngati kodi? 11,000. Mascoop ko 11,000 amene wawa cholinga chake mwana asaphunzire pachani kodi? Pamtengo. President okoma amaposa pamenepo. President okoma amaposa pamenepo. Ndiye mukapita ku university kuja tsopano kumene kuchokera anyamatawo. Boma la TPP limathandiza anyamata 9,000 okha ndi school fees. Lero Chakwera akuthandiza anyamata 30,000 ndi school fees. Dziko lonse la chani kodi? Kamala. Komanso Chakwera adapeza upkeep allowance ya anyamatawa ili 150,000. Lelo Chakwera waikweza kufika pa 550,000. Amene ndendani Chakwera. Inuyo Amalawi musapusitsike pali zifukwa zimene anthu akumkondera Chakwera. President wopanda tsankho, president ogwira ntchito ndi munthu wina aliyense, mfumu ina iliyonse, mtundu wina uliwonse, kandiwe muyawo, kandiwe Msilamu, kandiwe Mkhristu, kandiwe ndani, president Chakwera amagwira ndi ndani kodi? Ndiwe. Komanso akatagawe chitukuko Chakwera salekeza amagawa paliponse. Mafumu kunoko mwadandaula za njala. Ine ndili apo Chakwera ndiuza kuti atsimikizira anthu akumzimba kuti chimanga chibwera. Koma akupempha, Chakwera akupempha kuna kuti polemba na mayina musamangolemba na nyumba imodzi nkhola kaya. Vuto lili ku Malawi, katangale mango kamba okumtunda, komanso kumidzi kukulichani kodi? Katanga. Mtukula pakhomo nyumba yomweyo. Chimanga cholandira nyumba yomweyo. Federeza nyumba yomweyo. Chakwera akunena kuti zimenezo zitheretu. Ngati pali ITC, VTC, amene kupanga ntchito amene mafumu achotseni pa mipando yawo. Ngati akukanikani ndiuzeni ine, ngati nduna ya local government, kuti anthu amene wasowa adzitani kodi? Adzipita. Tikufuna kuti Chakwera athandize dziko lonse mopanda tsankho. Ndisanapite chigawo china chimene chofunika kwambiri, ndimalize ndi nkhani. Dziko lililonse limakhala ndi mavuto. Pena paliponse pamakhala mavuto. Olo kunyumba kumakhala chani kodi? Mavuto. Koma timafuna mtsogoleri kapena wabanja kapena wapamudzi azionesa utsogoleri wake nthawi ya chani kodi? Ya mavuto. Takumana ndi mavuto ambiri amene sitingathe kukukumbutsani fofu kuwadziwa. Zilala zambirimbiri, ngozi zokoma tsitsitsi. President Chakwera mkatikati mwa mavuto amenewo akubweretsabe zitukuko. Ndipo akulonjeza Chakwera kuti sakusiyani ngati Malawi. Chakwera akulonjeza kuti akhala nanu. Chakwera akulonjeza kuti ayenda nanu pa mavuto komanso pachani kodi? Pamtendere. Ndikuwuzeni nkhani yabwino iyi. Ngakhale kamusupanda amene timati adayika maziko a dziko la Malawi, adayika maziko mu zaka 31. Adayika maziko mu zaka zingati kodi? Tsono ngati adayika maziko mu zaka 31, Chakwera angathane ndi mavuto onse a dziko la Malawi mu zaka 4 zokha. Timpaseso Chakwera zaka zina 5 zoti alamulire asinthe dziko la chani kodi? La Malawi. Ndiyeno akuluakulu amene anapanga malamulo a dziko anavomera kale kuti president ndi ololedwa kuyimanso kawiri. Malamulo a dziko la Malawi akumulola Chakwera kuti ayimenso chani kodi? Kawiri. Ndiyeno lolo Amalawi tikamati Chakwera awinanso, tikuti misewu ibwerenso, zipatala zibwerenso, tikufuna maskulu amangidwenso, nyumba za polisi zimangidwenso. Chifukwa chake lero, veterani, chifukwa chake lero anthu ochuluka akulowa chipani cha Malawi Congress Party. Chakwera ana regional chair Bambo Chavula, mutifotokozere ndi ndani amene akulowa chipani cha Malawi Congress Party tsiku la lero.
and 2. Kwacha! Kwacha! Wakutubikika wa Secretary General ndangu yoya kuti ninachawa nangwa cha nimpaseni mwanyauno. Para munyumba mkuza valendo ndo dividi makora. Para valendo para vantu vakuchimbira ndio kuti kwa suzya. Sono kunyake kwa suzya. Ndipo wa Secretary General munizomereze kuti nicheme mazina ya vantu over 100 au mwapokerenge pano. Kweni ndondomeko yake ya kuti varongozi ma representatives vize kuno kunthazi kuyimirira vanyawo wose kweni wose vize mali pano ona bu Secretary General. Vanangwa ava vafuma ku chipani cha Alliance for Democracy. Ndipo viza mamembara wakacha kweni viza vantu va maudindo gawo. Maudindo ga pa constituency peracha kweni mpaka na pa national level. Vaona bu Chimwemwe Lupafya, vaona bu Lapuken Chindwa, vaona bu Eda Msiska, avamba National Executive va Alliance for Democracy, ndipo vakumba kunjira chipani cha Malawi Congress Party. Vaona bu Charity Karua va National Executive, vaona bu Fachi Jovu a Director va Youth va kuna kumpoto. Vaona bu Msoya Organizing Secretary wa ku Youth. Kwaniso vaona bu Mpaso Piri va Vice Secretary. Vaona bu Due wa Political Affairs. Kamanda Banda. Honorable. Dauzidwa kuti ndi anthu over 150 amene tikuwalandira lero. Koma chifukwa cha nthawi tingolandira kwa atsogoleriwa. Ena onse alugowa achoka ku chipani cha Alliance for Democracy Afford. Talipatsani mona achimwene mwachangu 1 minute musapereke maulemu apereka kale. Dzanja mwamba. Dzanja mwamba. Wacha! Dr. Lazarus Chakwera. Ndiapembe mama speaker. Dr. Lazarus Chakwera. Director of Recruitment mama Maika Tumba. Tiaveke salu antu kutsogoloko mwachangu chifukwa cha nthawi. Inendi Chimwemwe Lupafya ndinali National Director of Youth Alliance for Democracy. Koma tabwera kuno ku Malawi Congress Party chifukwa choti maso aona zitukuko. Ndikuti maso atani? Mr. Mwaiona si mnaione. Mafuta akubwera panchanji mwaona si mnaone. Maskulu akumangidwa mwaona si mnaone. Zipatala zimangidwa mwaziona si mnazione. Ndeno munthu kafuna chitukuko umapita kuboma. Chotsalira ku opposition ndi chani? Kota ati ndikukupasani moni ine ndakulira pano ndizakupasani moni tsiku lina ndi a vice president. Zikoma kwambiri. Nthawi yatha sidifuna nonse muyankhule koma mudziwe takulandirani chipani cha Malawi Congress Party ndi chanu. Tiye tiwaveke ngakhale azimali alugowo atsike pansi mukaveka. Atsike pansi. DJ. Boti tabwera kuno ife tinandi slogan yathu. Ndiye ndikumpempha amene ana deputy wanga angowamenyerako bwana sound. Asi Chakwera ni mashini. Asi Kachimwendo ni mashini na. Asi Chakwera ni mashini. Asi Chimwendo ni mashini na. Mwaiona mashini. Mwaiona mashini. Chakwera mashini. Mashini. Chakwera mashini. Zikomo. Awadi ni mashini nene. Tichike bansi donse. Tilindale ndo ambiro tialandire. Titandizeni aliyense tengani salu zochuluka. Aliyense alandire salu.
tandizeni. Atengereni kuseluko. Atengereni kuseli. Hatukulimbira kulowa chipani cha Malawi Congress Party kuno kumpoto. Akusiya salu za Ford mungo ndiunjikira mutimangire mtolomo. Talandile, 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 alendoa tu, talandile. Siadenge alendoa, salu ndi zambiri, tilandire kuseluku. Ndikandire salu zambiri kuseluku. Chikamu cha chikulu. Amayi ndi abambo pano tifuna tilandire munthu wankulu kwambiri. Mwakonzeka! Mwakonzeka! Komiti ya TPP. Onse amene achokera ku chipani cha TPP tiye tipite nawo kuseri. Directors, tandizeni to clear this place. Tandizeni. Thank you. Thank you. Mwakonzeka. Dzuwa lapita koma tifuna tilandire munthu wankulu pano. Amayi ndi abambo ndifuna ndipemphe Danlu. Danlu kuti atabwera kutsogolo kuno. Danlu. Danlu abwera kutsogolo kuno. Danlu. Director of Recruitment. Mambo kazipatika koma sona mo Jessica Bila. Imezeni kutsogolo kuno. First Deputy President. Imezeni kutsogolo kuno. Ulandira Danlu. Bwanji bamenepo, bwanji bamenepo. Bwanji bamenepo. Bwanji bamenepo. Hakumva peni, hakumva peni. Danlu, uwabatse moni anthu. Kenako DJ, hakuimbire nyimbo, tiwona uchita sodani pano. Abatse moni anthu, koma ndakulandira kwambiri ku Malawi Congress Party. Chipakera mwamba, chipakera mwamba. Achinyamata mlipo. Achinyamata mlipo. MCP woye. Chakwera woye. Magaezi ine naiwerenga. Naiwerenga. Ndinaenda dziko lonse. Fuka popanga zinthu ndi maganizo. Ndinaenda dziko lonse. Ndaona zitukuko. Nde udindo uja. Mwauze asatulenso. Chifukwa apanga zazikulu zimene ena mwa inu simukuzitani, simukuzidziwa. Ndipo ndamenya chinyimbo. DJ ulipo? Ulipo? Achakwera kumenya kugwetsa etse. Let's go. Aliyesema chamambo. Let's go. Aliyesema chamambo. Sindi kuona machamamba. Ndiyo banda matukutuku halipe puma kwa chitukuko kwake ndi kumenya kondo ya pasi halipe pola limafuna mwana vutike Malawi watsekula komola kanani Hona nintawi yomeni Let's go! DJ, sing it down, sing it down, sing it down, sing it down. Take it down, take it down. Alias Azingoti Chakwera.
sakuchoka inu alimomo inu ndinkango Kose kwacha kwaera ine ndabwera ndi miyendo yonse eti Thank you. Dofuna Honorable Katumba Komanso Danlo tabwera Honorable Katumba Komanso First Deputy President mujambulitsa naye chituzi Danlo ngada Director of Recruitment jambulitsa chituzi bwino amene bati jambulani good thank you welcome to MCP family Danlu kwao ndi kumangochi kwa Mbaluku kumene koko kumangochiko MCP myezi iwiri yapitayi yawinanso masankho akansala wina akamakunamizani kuti chakwera anthu sakumukonda ameneyo choyamba ndi wa DPP chachiwiri ndi wabodza chachitatu kwake nkuba kupha ndi kutani kuononga kwake nkupha ndi kutani kodi kuononga ologalu samadya masanzi yake ife sitingabwererenso kwa DPP anaononga dziko anamaliza chani kodi dziko ndinanena dzulo malemba ochokera m'baibulo chivumbulutso 3:17 mulungu akatseka chitseko palibe amene amatani kodi amatsekula ndi akuti akatsekula chitseko palibe amene amatani kodi amatseka DPP chitseko mulungu anatani kodi anatseka muja njaunju amaphedwa chitseko chinatani kodi chinatseka muja anzatu achabwino amaphedwa chitseko chinatani kodi chinatsekedwa muja mmapanga kota system chitseko chinatani kodi chinatsekedwa muja mmapanga tsankho ndi nepotism chitseko chinatani kodi chinatsekedwa lero mulungu atsekula chitseko cha Dr. Lazarus Makati Chakwera ndipo Chakwera awinanso Chakwera atani kodi awinanso ambuye akudalitse Danlu zikomo kwambiri ndikufuna Skefa pamene ukukonzeka ingoma ili apayi singangobwera osavina yani Skefa ukukonzeka kumeneko ingoma tayipatsani mpata apa ingoma tayipatsani mpata nduna mubwere tidzasupe ingoma pamene ingoma ikubwera ma MP wonse tabwera kutsogolo kuno ma MP wonse makansala ma MP tabwera kutsogolo kuno mwachangu MPs ma MP wonse tabwera kutsogolo kuno makansala kumbuyo ma MP kutsogolo baba watulagale dzina lako pita uko nyama watulagale dzina lako pita uko Katumba watulagale dzina lako ndifuna ma MP anthu akuoneni kuti munabwera all the way tango chulani dzina lanu ndikumene mukuchokera nthawi katitero Chakwera oye ine dzina langa ndi Esther Asman Majaza amene ndinayimira ku Mchinji zikomo kwambiri ine dzina langa ndine Godfrey Kapalamula MP wa ku Mchinji East dzina langa ndine Jeffrey Mwale MP wa Mchinji Central dzina lane ndine Chidumba Mkandawire MP wa Rumpi Central kufumira kumpoto kwa Kasungu dzina lane ndine Mike Bango Mnyamata oikonda Malawi kwacha ine ndi Mike Mwawa kufumira kusalima kwera tikutero pano Pangazi Primary School ground kumene kuti kwendeni boma la Mzimba North East lero kuti kumpoto chaku mawa kwa boma limeneli la Mzimba kumene chipani cha Malawi Congress chimachitisa msonkhano wake mudera lija la olemekezeka ma Kezere Godani Hara amene ali wachiwiri woyamba kwa Vice President wa chipani chimenechi cha Malawi Congress komanso ndi Speaker wa nyumba ya malamulo ndili nawo limodzi apa Mai Godani Hara zikomo kwambiri ifa chobwera msonkhano umenewu cholinga chake chenicheni mungati chinali chani zikomo kwambiri cholinga cha msonkhanowu
tinali kudzathokoza anthu aku constituency kwanga kuno chifukwa chondivotera iwo MP lero tunena ndine speaker komanso ndine vice president wa chipani cha Malawi Congress Party ndimene tinavotera mjanali nsanabwere kuti ndzaone anthu nabwera ndazinzanga kuti ndaone tsono amene andipangira zokoma zabwino ndawo amene ndabwera nawo komanso kucheza nawo monga mukudziwa pano timakhala tikumadzamva mavuto awo kudzaona zinthu komene zilili ndezinali msonkhano wa kasakanisi kucheza nawo anthu monga ife atsogoleri awo komanso kuti ineyo ndidzawuze kuno kwendeni kuti ine pano mwana wanu ndine speaker koma president andonjezera mpini ina ndine first deputy president wa chipani cha Malawi Congress. Mkulankhula kwanu munatsindika kuti chipani cha MCP chimene chili mboma pano sichichoka chakwera sachoka mafotokoza zifukwa zake mauza chani anthu akudera kwanu kuno. Ine chimene chimauza chimenenso ngati munamva mfumu amanena chonoti achakwera sakuchoka chifukwa pa zimene anthu akuona sikale kwambiri pamene foja anthu akugulidwa 80 cents pano chaka chino anthu agulidwa foja $4 chimene tikuona kuti chichapa mwamba kwambiri fika ngati president akudziwa kuti ife kuti umphawi wathu uchepe okhapoka ifeso takhala ndi ndalama sangati pesingati pese foti mwina MP atigayi kapena mtu atigayi ndalama yenyewe imene mungayipese ndi chifukwa cha ntchito kapena mabizinesi ndetikakulimi tikautenga ngati bizinesi ndekuti anthu akunokoso athandizika mawa amene mukutionera pa TV amene mukutimvera pa wireless mawa kukalonga kunali masankho tinawina makansa onse atatu chakwera anawina makansa onse zikuthandiza anthu amene amachokera ku constituency mwanga munapemphaso zina ndi zina njala ndi zina zote kuti mwina achakwera wathandizana inde kunoko mwanga mukudziwa mvula ya chaka chino imati kwina igwa kwina isiya ng'amba kutali kukhala nthawi yayitali chaka timapempha kuti ngati boma aonebe njira yotithandizira kwa amene sanakolole mwakwanira fa chakwera sakufuna wina aliyense afe ndi njala mchaka timapereka ripoti imeneyo koma tikudziwa kuti president yathu atitumizira komanso china choti chizipezeka ma-ADMAC adzitha kugula amene ali nako kangachepe. Very briefly, Honorable Speaker and the parliamentarian for this area, there was this political rally here by MCP. Maybe give us a gist of what you wanted to relay to your constituency here. Thank you very much. First, I was coming after the convention. I haven't been here to my constituency, so I was coming with my colleagues, the Secretary General, so that I can show them and tell them that the Malawi Congress Party has entrusted me with this position as the first deputy president of Malawi Congress Party. Obviously, the first people to be thanked are people from my constituency because the party knows me because of these people, and we felt it was necessary for me to come here and tell them what the party has entrusted me with as the first deputy president, but also to discuss issues to do with development and any other issues that my constituents will relate to me as their representative at the national Assembly. At the same time, you expressed you had confidence to tell the gathering here that you believe that the MCP will carry the day come next year's election. What makes you so optimistic? Yes, this I'm not saying on my own. If you followed the traditional leader himself, who spoke, said the same thing, that there's so many developments that they've seen, especially in this constituency. We have 3 new health posts. We have roads being graded. We have fresh water, we have marine electricity, and so many other projects that the government has given to us. So we were first coming to say thank you to the President publicly, but also for me to show them and tell them that Malawi Congress Party has entrusted me with this responsibility, and they should know that one of their own daughter has been given this. Thank you very much. Thank you very much, Honorable Speaker, First Deputy President MCP and parliamentarian for Zimba North. So many titles. Thank you very much and congratulations once again. Okay, that's the parliamentarian for this area. First, she's also Speaker of the National Assembly, as well as the first Deputy President for the Malawi Congress Party. With me here, ndiyambira mwina muchichewa kuti pano ndili ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress amene ali mlendo olemekezeka
pa msonkhano uno kuno kungazi primary school ground kuikwendeni mboma la Mzimba Richard Chimwendo Phanda zikoma kwambiri ifa chobera uthenga umene mukupereka mukamachita misonkhano yotere ndi otani. Uthenga wakulu ndionena kuti dziko lino lili ndi mtsogoleri amene wayala maziko amene zipatso zake zamba kuoneka tikumakamba zinthu zooneka osangoti mapulani yayi fa anakamba za njanje yabwera yayambapo kamba za misewu ili paliponse kamba za chitukuko cha ulimi mamega famu ali paliponse kamba zomangira wana maskulu otaziphunzira 11,000 kamba zotukula ku university zili paliponse tukamba zoyanjanitsa dziko akuzipanga chakwera ndetu kupereka uthenga onena kuti president wamanga maziko amalawi amukhulupirirenso president amene kuti apitirize simumangoti lero mwayika uyu anakakhala kuti chakwerayi sanakumana ndi mavuto mwina tinakaona kusintha kwakukulu koma taona tsopano kuti mkatikati mwa mavuto amene alipo watuluka ndi zipatso zake zimene zikuoneka kuti kutsogoloko amalawi asimba lokoma. Anthu ena amang'ung'uzabe amakambabe mavuto azachuma akumana nawo mdziko muno amakambabe zakukwera mitengo ya zinthu amakambabe za njala mumazipanga balance bwanji wewe mukamafotokoza kachito chonse chibwinobwino sitimatero ndipo ngati pali president amene amavomera kuti dziko lino likumana ndi mavuto ndi achakwera mmene tinakumana ndi mavuto a Cyclone Fred kumamwalira anthu 1,000 munthu ungane kuti dziko kulibe mavuto mmene mabridge nyumba zinakokoloka iye uja amapita koma kagawa zakudya kumene kuja chakwera tingati mavuto kulibe ndekuti minda ija inakokoloka ndekuti anthu aja alibe chakudya amene ngakhale mavuto a munthu amene aja ni mavuto ogwa mwadzidzidzi. Njala ya mdziko la Malawi yabwera pa zifukwa zingapo chilala chimene chaoneka mdziko muno ngakhale madzi osefukira zimene zija zabweretsa mavuto komanso mukudziwa kuti mu zaka zitatu zapitazo dziko lonse lapansi linaonekana ndi nkhondo ya nthenda ya covid. Chifukwa cha nthenda ya covid ija chuma chinabwerera mbuyo koma timafuna no mtsogoleri adzituluka mmavuto muja nkumationetsa luso lake ndechakwerayo mavuto wa adakalipo koma luso lake likuonekabe akumangabe nyumba zimene adalonjeza akumangabe misewu imene analonjeza akumangabe mamega farm imene analonjeza akupereka mtukula pa khomo imene analonjeza akuyanjanitsa Malawi zimene analonjeza president wopanda tsankho. Ndeti kamati president ali bwino sitinena kuti kulibe mavuto ku Malawi ndipo sitinanenepo mosimbwa kuti ku Malawi kulibe mavuto koma timati mkatikati mwa mavuto amene amalawi akumana nawo chakwerayi waonetsa luso lake kuti ndi mtsogoleri amene tingamudalire. Zikomo kwambiri. Maybe briefly in English, one question. Your message to the constituency in Mzimba Northeast and the rest of the audience that was watching is that you believe that the current administration has done well and President Chakwera should gain power. Why? There is a reason. When we choose leaders, it's for a purpose that they should give us direction for the country. Amidst the challenges that we have faced in this country, amidst all these issues, you talk about Cyclone Freddy, you talk about COVID, you talk about cholera, you talk about all these challenges, you talk about calamities, natural disasters, dry spells. Amidst all these challenges, he has shown leadership. He is still fulfilling the promises he promised Malawians. Number one, talk about road infrastructure. There is no any other president in the history of this country within a shortest period of time who has constructed roads like Chakwera. And this is doing across the whole country. There is no president who said, I'm going to do mega farms, and he's doing them. Because of that, we are saying he's a leader. Talk about school blocks across the country. The education sectors is benefiting quite a lot. Construction of 11,000 school blocks. Talk about universities, they are not closing anymore. Talk about students benefiting, soft loans of over 30,000 students. Talk about houses he's building for people, persons, our security personnel. He is doing great work across the country. Above all, uniting Malawians. Above all, making sure everyone in the country is benefiting. There's no biasness, there's no nepotism. This is a leader we can trust. When we choose leaders, we don't say there will never be problems in the country. There will be problems in the country. There are problems in America. There are problems in UK. But when we choose leaders, we want leaders to come out
and show us their leadership. We faced so many challenges. There were blackouts in Malawi, fuel shortages in Malawi, sugar scarcity in Malawi. We faced so many challenges, divided nation. He has worked out all those challenges. No blackouts, no fuel shortages. And that's why we say he's a leader. But we are not saying everything is lost. Okay. Things are still, challenges are still there. But Dr. Chakwera is showing us leadership. Thank you very much, Honorable Secretary General, for the MCP. Yes, Chabwino. Ndingolakula popaliza pembeni ndilakule ndi amene olowa kumene muchipani mene cha MCP Danlu Fani, Danlu artist, Danlu kukongeresa chifukwa chani? Ineyo ndi oyimba wakuno ku Malawi, ndimayimirira anthu ambiri amene ndimapasa message yanga. Cholinga changa kwambiri ndikamayimba nyimbo zija ndimafuna ndithandize komanso kuyimbira anthu amene sangathe kuyankhula. Uthenga wathu umafika patali mwachangu. Kwanga ndimafuna kuti anthu akumudzi komanso amalawi komanso ana amene akubadwa adzachite bwino mtsogolo. So ndikangochiona chinthu chimenecho kuti chikukwanira ndi boma limene lili pa nthawi imeneyo, ineyo ndithudi sindichitaso njengunje ndimangothamanga. Si ena aziti ndijera? Ine ndimayimba zochitika zimene zili pa ground kuyambira mbuyo mosemo. Sinachemererepo munthu, ndimachemerera munthuyo malingana ndi chimene wachita. So dziko ndikuliona kuti likupita ku direction yabwino. Pali zitukuko zambiri zimene anthu sakudzidziwa, ineyo ine ndayenda. So ndikuona kuti zimene zikuti zikangoti zatheka Malawi ikhoza kupita patsogolo. Zikomo kwambiri Danlu, zikomo kwambiri ameneyo ndi Danlu amene wangolowa kumene mu chipani cha Malawi Congress, ndipo pano pakuda mwina ndingobu pepa zanga Kasim 1 minute. Kasim 1 minute kukwangula kwake nthawi yatha mdima ubwera pamalo pano. Ungapange summarize nsonkhano mene motani? Madalitso mwina kunena chilungamo ndi summary yake ndi achidule kwambiri. Titaonena kuti unani msonkhano wabwino umene mwina chipanichi tikukhulupirira kuti mwina cholinga chimene anakonzera msonkhanowu mwina chakwaniritsidwa. Tikuona ndithu turn up inali yabwinobwino kumbali ya chipanichi, komanso akuluakulu apereka mwina uthenga umene utaupereka chiyembekezo kwa anthu. Ngati Richard Chimwendo Banda anatsindika unena kuti ngati boma lawo akudziwa kuti amalawi akudusa mavuto osiyanasiyana, koma boma sikuti langokhala likuchitapo kanthu funa kuthana ndi mavuto ameneyo. Taona phungu wa dera lino a Catherine Gotani Hara amenenso ndi wachiwiri oyamba wa mtsogoleri wa chipani chimene cha MCP akunena ndithu kuti iwowo mdera lino kuli anthu oti akudusa mavuto osiyanasiyana, akadakonda mwina boma tachita zitukuko kubweretsa kukonza misewu, nkhani zokweza mafumu. Akunena kuti pali mafumu ena oti akhala pafupifupi zaka 20 koma osakwezedwa. Ndiye mwina ndi nkhani yonena kuti ngati chipani ndikukhulupirira kuti mwina chakwanitsa zolinga zake Madalitso Phiri. Zikomo kwambiri. Ndikwangule amaonena kuti pamene paso bwanji pakhale pa mapeto penipeni pa zoulusa zathu kuchokera kuno ku Ngazi Primary School ground kuikwendeni kumene kuli ku Mzimba East constituency kapena kuti ndalija la kumpoto chaku Mvuma kwa boma limeneli la Mzimba. Sanachoke malo ano ndithokozepo azanga amene ndakhala ndikugwira nawo ntchito kuyambira masanaja, kuthokozaniso kuti mnali pamenepo mzanga amene maulusa naye Kasimu Akubi, koma nthokozeso anyamata azogwiragwira inali likubumwera anyamata aluso lawo amene apangisa kuti zonsezi zitheke. Dave Chapita, David Mpinganjira, Rogers Kuma, panali Yob Kumwenda, tithokozeso Louis Jonas, Grepiri, Andrew Nyondo, komanso producer wathu anali Franklin Tambalika wathamanga masana onse. Thokozeso amene anatiyendesa James Chihumya. Ife timalizire pamene palero, mawa chikhale ukaronga kumene chimani menechi chikhaleso chikuitisa msonkhano wina wandale. Dzina langa Madalitso Phiri, ndikuthokozeni kuti munali pamenepo. Zikomo kwambiri. Bomala kazikisi nondome kosani kutinga kale mosi asafeni njala Mbola kelo kweli nyengo zofutasi Amalawi ambini
akutakataka ndikunena pano antutukuta lili muno ameneyo mkaiwa akumaunyaka iwe ndine chili ngendo tambalale kuona ngati chokuja chipanga chimana kukalira kunyoza kutukwa na goma utachere kunja pamao mpaka maviro tapera watekula makomo kunisi kuti ya Malawi titenge ngongole tichite mabizinesi akutima kwatu kuti makomo mwatu umpawiwa wiki yende